Ныртӕккӕ уын 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты, ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрцыд йӕ рӕстӕг, сымахӕн зӕгъын уе зӕр хорз. Царды хӕрзтӕй хайджын ут ӕмӕ уыл хорз рӕстӕджытӕ кӕнӕт. Хорз рӕстӕджытӕ, куыд дзӕбӕхӕй загътай, Аида. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зымӕг ӕддейы йӕ бартӕ йӕхимӕ райста, ӕмӕ ды дӕр уыцы улӕнтыл ахӕцыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Лада, бабыхс, а дыууӕ боны та фӕхъарм уыдзӕн, ӕмӕ та нӕ салд уынгты дӕр дон фестдзысты. Мӕхӕдӕг ӕй не рхъуыды кодтон, мӕнӕ ӕрӕджы боны ахасты бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕркастӕн. Цӕй, уый дӕр уыдзӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды абон цӕмӕй зынгонд у, уый тыххӕй зӕгъын, стӕй зымӕгимӕ хорз фидауц хабар тыххӕй радзурдзынӕн уый. 1895 азы дыууын ӕртыккӕгӕм январы адӕймаджы къах фыццаг хатт андзӕвыд Антарктидӕйыл. Уӕд ӕбӕрӕг континентмӕ фыццаг хатт рахызтысты норвегиаг науы бӕлццӕттӕ. Нау капитаны зӕгъынц, тынг нӕ фӕндыд уыцы хъуыддаг кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр сразы кодтой. Антарктидӕйыл сын бантыст алыхуызон дуртӕ ӕмбырд кӕнын. Сӕмбӕлдысты дзы ахӕм уазал ран, йӕ бон цӕрын кӕмӕн у, уыцы лыстӕг зайӕгойтыл. Доны сӕ цурты сӕ цурты аленк кодта ӕмӕ федтой, ӕнхъӕл кӕмӕн нӕ уыдысты, ахӕм медузӕ. Куы сыл ӕрталынг, уӕд та арв сӕ сӕрмӕ цӕхӕртӕ скалдта полярон тӕмӕны рухсытӕй. Ӕрмӕст ма бафтаудзынӕн уый, ӕмӕ Норвегийы минӕвӕрттӕй 75 азы раздӕр уырыссаг денджыздзӕуджытӕ Лазарев ӕмӕ Беллинсгаузен дӕр Антарктидӕйы былгӕрӕттӕм ӕрбахӕстӕг сты ӕмӕ сӕ федтой, ӕрмӕст сӕм хизгӕ нӕ ракодтой. Раззагъай дӕ, зыдтай уыцы хабӕртты тыххӕй? Нӕ зыдтон сӕттыныл, фӕлӕ мӕм дӕр ис тынг цымыдисаг хъусынгӕнинаг ӕмӕ уын ӕй хӕссын уӕ размӕ. 2003 январы ӕрцыд уый дӕр ӕрмӕст 1960 азы. Уӕд ахуыргӕндтӕ Жак Пикар ӕмӕ Дон Уолш батискаф Триесты фӕрцы ныхӕстысты сабыр фурды тӕккӕ арфдӕр ранмӕ Марианаг къуырфмӕ, зӕгъгӕ. Фурды бын баскъӕрынмӕ сӕ доны арф ленк кӕнын бахъуыд 4 сахаты ӕмӕ 48 минуты. Уӕд сын прибортӕ равдыстой 11 километрмӕ ввахс арфы кӕй сты, уый. Ӕнхъӕл нӕ уыдысты, ӕмӕ ахӕм ран исты цӕрӕгойтӕ фендзысты. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ахӕм ӕлхъывдады зын фӕцӕрӕн у, фӕлӕ куыннӕ стӕй. Ӕваст сӕ цурты аленк кодта тъӕпӕнсаг, тъӕпӕнкӕсаг. Йӕ дӕргъ 30 сантиметрмӕ ввахс федтай, Лада? Ды та Антарктидӕйы зайӕгойты кой кӕныс. Ӕрдз диссаг у ӕцӕгӕйдӕр ӕмӕ йӕ куы нӕ хъахъхъӕнӕм, уӕд нӕхӕдӕг нӕхицӕн знӕгтӕ уыдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Лада, нӕ фыццаг темӕ дӕ цух нӕ уадзы, ӕмӕ уӕдӕ райдайӕм, цӕй? Раст мӕ бамбӕрстай. 2000 цыппӕрӕм азы Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад нысан кӕны 80 бырондоны ныссыгъдӕг кӕнын. Куыстытӕ цӕуынц проект «Чистая страна-йы», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Уый тыххӕй Паддзахадон Думӕйы сӕрмагонд комитеты ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министр Александр Козлов. Афӕдзы кӕронмӕ нысан кӕнынц алы горӕтты 47 ӕнӕзакъон брондоны бафснайын. Цыппар дзы сты адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг объекттӕ. Цыбырӕй йӕ ӕмбарын кӕнӕм, алыхуызон брӕттӕ ӕнӕ ӕвзӕрстӕй иу ранмӕ кӕй калынц ӕппыныдзух, уый аххосӕй дзы равзӕры обау. Брӕттӕ уӕлдӕф ӕмӕ уымӕлы аххосӕй ӕмбыйын райдайынц, чъизи буаргъӕдтӕ бахӕццӕ вӕййынц мӕр ӕмӕ донмӕ. Тынг тӕссаг у уый. Химион ӕмӕ нефты куыстгӕнӕг куыстуӕтты хауӕццӕгтыл арӕх схӕцы зынг. Йӕ фӕздӕг чъизи кӕны уӕлдӕф. Уӕдӕ ахӕм брондӕттӕ цас хӕцгӕ низтӕ равзӕры, уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Парахат та сӕ кӕнынц уырытӕ, куыйтӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойтӕ. Куыд баххуыс кӕнӕм, уӕдӕ куыд баххуыс кӕнӕм нӕ ӕрдзӕн? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фӕрстытӕ ратдзыстӕм нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады Дзӕуджыхъӕумӕ экологон цӕстдарды хайады хицау Гӕззаты Амар. Ӕмӕ районты экологон уавӕрмӕ цӕстдарды хайады хицау Джиоты Эльбрусмӕ уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ахӕм фарсты нӕ фӕнды райдайын, цӕмӕй нӕ экологи сыгъдӕг уа, уый тыххӕй хъӕуы цӕст дарын. Сымах куыд арӕх саразут рейдтӕ ӕмӕ куыд арӕх сбӕрӕг кӕнут ӕнӕзакъон брондӕттӕ? Уый зӕрдӕ хорз ноджыдӕр ма фӕнды мӕ зӕгъын мӕ министрады хъӕппӕрисӕй алы аз дӕр кӕнӕм мӕйонтӕ, дыууӕ мӕйонтӕ. Фӕззыгонмӕ, уалдзыгон. Фӕззӕгы Мӕ уалзӕг ауазӕн мӕйонтӕ кӕсы мӕйонты нӕ инспектортӕ сбӕрӕг кӕнын байдауынц. Срӕтт ис фылдӕр бырӕттӕ кӕм сты калд, кӕсы районты. Ӕмӕ фехъусын кӕнын байдам администрацийӕн районты, горӕты районы дӕр ма нӕ республикӕ районтӕн дӕр. Хъусинӕгтӕ сӕм арвитӕм, къамтӕ дӕр сисын байдам, мӕ сӕмӕй сӕ рӕстӕгыл райдайы уыцы бырӕндӕтты ӕфснайын, санитарон состояние сӕмӕй фӕхуыздӕр уа. Ӕрмӕст ахӕм куыст нӕ бакодтам, ноджыдӕр ма сарӕзтам кусӕн къорд. Кӕсы къорды баиу кодтам мидхъуыддӕгты министрады кусджыты дӕр ма, районы администрацийы кусджыты дӕр. Сывӕрдтам постытӕ, махмӕ гӕсгӕ фылдӕр бырондоттӕ кӕм колледж бырӕттӕ, уыцы рӕтты. Ӕмӕ нӕ куысты кӕрӕтты дӕр разынди уый, что сыппӕрдӕс адӕймаджы рчастам, кӕсытӕ фхӕрд ӕрцыдысты, уымӕн мӕ чи машинӕ ӕппӕрста бырӕттӕ, чи кӕм, кӕм не мбӕлы, ахӕм бырӕтты. Музей камераты сӕвӕрут, сбӕрӕг кӕнут? Камераты куыд куыд? Куыд ссарут, машинӕты хицӕутты куыд ссарут? Нӕ, камера дӕр уыдис, уый нын ахӕм систой нӕхи адӕм, кӕсы уым расӕсыдысты, уый машинӕ федтой, мӕнӕ Балтайы фӕндагыл, мӕнӕ ныв систой. Мӕ нывмӕ гӕсгӕ мах ссардтам, чи уыди шофыр, мӕ йӕ гыццыл фӕивар кодтам, мӕ усе бирӕтӕ кӕдон акодта, фӕстӕмӕ йын сӕ ӕртымбыл кӕнын кодтам ӕмӕ сӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм сӕ баластой полигонмӕ, куыд ӕмбӕлы. Уӕвгӕ та мах не ппӕт дӕр зӕххыл цӕрӕм ӕмӕ хъуамӕ не ппӕт дӕр хъахъхъӕнӕм. Ерыс зӕгъӕн, зӕгъӕм, куы фенон чидӕр брон калы, кӕм не мбӕлы, уым, уӕд мӕнӕн ӕмбӕлы сымахмӕ бадзурын ӕмӕ бахъаст кӕнын, ома мӕхи цӕсгом уӕд нӕ фӕчъизи кӕндзынӕн, ӕви уый хорз хъуыддаг уыдзӕнис, уый тыххӕй мӕ зӕхх хъахъхъӕнӕм. Уый тынг хорз хъуыддаг уыди. Махмӕ ис нӕм нӕ сайты дӕр ис, нӕ телефонтӕ ис, мӕ нӕм фӕжурынч мӕ афтӕ иу сигнал дӕр науазын байдам, иу хъусинаг дӕр куыддӕриддӕр нӕм ӕрбажурынч, афтӕ инспектортӕ ацӕуынч, сбӕрӕг ӕй кӕнынч. Кӕд мах хабар нӕ вӕййы, махмӕ нӕ хан байда фылдӕр, уӕддӕр ӕй мах башӕм, фенӕм ӕй ӕмӕ тынг райгондӕй вӕййын байданч. Уымӕ адӕм ӕххуыс кӕнынц? Ӕххуыс нын кӕнынц, уымӕн мӕ алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ горӕт сыгъдӕг уа, нӕхи дӕр тынг фӕнды бирӕ уазджытӕ нӕм уже райдыдта цӕуын, ӕмӕ цӕмӕй нӕ цӕсгом дӕр ма суза ӕмӕ нӕ куыст дӕр зына, уый тыххӕй мах нӕхи дӕр фӕнды, цӕмӕй куыст уавӕр дӕр хуыздӕр уа ӕмӕ нӕ горӕт дӕр рӕсугъд ӕмӕ сыгъдӕг. Ныр дӕ Влада куыд загъта, афтӕмӕй аразут рейдтӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы рейдты дӕр цыдӕртӕ раиртасут, нӕ? Уыцы бырондӕттӕм барӕмӕй у. Ӕмӕ гъер ныртӕккӕ афтӕ фаронимӕ абаргӕ ныртӕккӕ мӕнӕ аз райдыдта. Цавӕр уавӕр сты? Хуыздӕрдӕм ивы хъуыддаг ӕви куыд цы кусӕм? Ацы аз 105 бырондонӕй фылдӕр ныссыгъдӕг кодтой нӕ районы администрацитӕ, кӕдоны ссардтам мах. Ӕрмӕст бырондӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма ноджы сабатбонты дӕр бирӕ адӕмы архайын кодтой районтӕ. Кӕсы, мӕнӕ ма хъусы мӕйонтӕ куы скӕнын байдайӕм, мӕ дын уым вӕййы план. Мӕ планмӕ гӕсгӕ алы къуыри дӕр нӕм ӕрвитынц сӕ куыстытӕ, сӕ саразынц, куыд саразынц, ӕмӕ мах азилӕм, ӕмӕ сӕ ноджы уынӕм, бафснайдтой ӕви хъуыддаг хуыздӕр у, февзӕрдӕр и. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы аз хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны адӕм ӕвзӕм барынч. Ома, ӕрдӕбон загътай, ома ивар фӕкӕнут. Ма зӕгъӕм, иу хатт фӕивар кодтат, дыккаг хатт фӕивар кодтат, ӕмӕ лӕг нӕ сӕтты, нӕлгоймаг уа, сылгоймаг уа, адӕймаг нӕ сӕтты. Дарддӕр та гӕнӕн ис, ӕмӕ ахӕстон дӕр сбадын кӕнат? Махӕн уыцы бартӕ нӕ ахӕстонмӕ, фӕлӕ ахӕм... Зӕгъӕм, Францийы та ахӕм уагӕвӕрд ис. Ахӕм хабар нӕм никуы уыди. Мах иу хатт куы зӕгъӕм байдайӕм, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нӕй, чи бырон чи ныккалдта, уый йӕ хъуамӕ ныссӕрфа. Ӕрмӕст хъуыддаджы мидӕг вӕййы, йӕ ссарын зын вӕййын байдайы. Мӕ уӕд та уӕд администрацимӕ журӕм, администраци ӕххуыс кӕны уыдонӕн уыцы бартӕимӕ бафснайын байдайын уӕд уыцы бынат. Цӕмӕй санитарон состояние хуыздӕр уа, уымӕн ӕмӕ уыцы бырӕттӕм куы ныуазӕм, уӕд санитарон состояние ӕвзӕрдӕр адӕм исты низ фӕзынджимӕ, сӕмӕ уый ма уый тыххӕй мах дӕр кусӕм, архайӕм. Ныр махмӕ арӕхдӕр цавӕр брондӕттӕ вӕййы, ӕрдӕбон сӕ куы загътам, иутӕ химион буаргъӕдтимӕ вӕййынц ӕмӕ тӕссаг вӕййынц судзынӕй, иннӕтӕ вӕййынц Зӕгъӕм, уыртӕ кӕй рахӕсс-бахӕсс фӕкӕнынц инфекцион, иннӕтӕ та вӕййынц доны часау ӕви се ппӕтӕй дӕр ӕххӕст стӕм? Се ппӕтӕй дӕр ӕххӕст стӕм, уымӕн ӕмӕ махӕн мын ацы нӕбӕрӕг бынӕтты бырондӕттӕ кӕдон сты, уыдон лас цӕуы алыхуызон бырон дӕр. Мӕнӕ уырыссагау куыд загъд, промышленный бырӕттӕ дӕр упаковочный тора ныры рӕстӕджы афтӕ бирӕ ссис весь упаковочный тора, что нӕ ансамбль сыгъдӕг хӕлмӕ у брондӕттӕм. Афтӕ зӕгъӕн ис, раздӕр-иу адӕймаг афтӕ парахатӕй нӕ пайда кодта, ӕнцон ын цы у, ома пластикӕй ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕй, ӕмӕ ӕнцондӕр уыдис. Афтӕ дӕр ма фехъуыстон, советон рӕстӕджы, дам, брондон ӕмбырд дӕр нӕ кодта, зӕгъгӕ. Уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лада, уыцы рӕстӕджы та мах дӕр ӕййӕфтам. Советон рӕстӕджы уыйбӕрц пластик нӕ уыдис. Уыдис, кӕд уый исты продукци завод уагъта, уӕддӕр уый тыхт кодта кӕм газет, гӕххӕты, именно мын ахӕм гӕххӕты. Кӕс уый уыцы рӕстӕджыты адӕм ӕмбырд дӕр кодтой, сӕхи хъӕугӕ фарстатӕм гӕсгӕ пайда кодтой. Ныр та уже дуг цӕуы рӕстӕг ивы ӕмӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ ййафы. Германы нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ Лады растӕй зӕгъдзынӕн, нӕ ис нӕм видеормӕджытӕ дӕр, Молдоны тыххӕй дӕр зӕгъын хъӕуы. Германы нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ма нӕм ис иу хъусынгӕнинаг 2023 азы дӕр бырондӕттӕ къаддӕр нӕ уыдысты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарон афӕдзы кӕрон Дзӕуджыхъӕу Кироваг курсантты номыл уынджы рабӕрӕг кодтой брондон. Администрацийы пресс-службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ уал ныридӕгӕн брондонӕй раластой 84 тоннӕйы хауӕццӕгтӕ. Кусджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой хъуыддаг хуыздӕрмӕ сабыргай аивын. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ хауӕццӕгтӕ ласт фӕуой ӕмӕ мӕм ис ам уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарст. Ныртӕккӕ нӕ горӕтӕй цӕуынц бирӕ алыхуызон арӕзтӕдтӕ. Мӕ ныр цы видеоӕрмӕг равдыстам, уыдон дӕр сымах нын баххуыс кодтат уыцы видеоӕрмӕджытӕ сисын. Ист сты, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ фылдӕр кӕм цӕуынц, уым. Куыд ис кусӕн организацитимӕ, кӕцытӕ сӕ фӕстӕ не фснайынц, аразынц хӕдзӕрттӕ, уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ сӕ фӕстӕ чъизи ныууадзынц. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕнхъӕлӕджы ахӕм фарста радта, кӕцы ныр рӕстӕджы абоны бонмӕ гӕсгӕ у сӕрмагонд фарста. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы ис нымадыл бӕрӕг бынат, мӕнӕ горӕты полигон, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уый. Иордӕм хъуамӕ ласиккой иууылдӕр хӕдзӕрттӕ чи аразы, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ чи ремонт кӕны, чи йӕ хӕдзары уавӕртӕ хуыздӕр кӕны. Мӕ дзы бирӕ бырон ӕвзӕры уыцы куыстыты рӕстӕджы мидӕг. Ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ адӕм хъуамӕ ласой уыцы полигонмӕ. Фӕлӕ вӕййы ахӕм уавӕртӕ дӕр, ӕмӕ уыйонг адӕм нӕ хӕццӕ кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ дӕр нӕ регионалон оператор дӕтты бартӕ ӕмӕ уавӕртӕ адӕммӕ дӕр йӕ ӕргом здахы, кӕд исчи ремонт кӕны кӕнӕ хӕдзары бындур ивддзинӕдтӕ кӕны, уӕд уыдон дӕттынц уыцы уавӕртӕ, уыцы условитӕ аразынц, цӕмӕй баххуырсой ӕмӕ сӕм ӕрбарвитой машинӕ, техникӕ, сывгӕной сын сӕ бырон, сӕ мусор ӕмӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уырдӕм ӕй фӕхӕццӕ кӕной. Ома адӕмимӕ кусын хъӕуы? Адӕмимӕ кусын хъӕуы, адӕмимӕ хъӕуы архайын, адӕмӕн хъӕуы ӕмбарын кӕнын, что ис ахӕм бынӕттӕ, цӕмӕй кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕттӕм сӕ бырон ма ласой. Уымӕн ӕмӕ уыцы уавӕртӕм гӕсгӕ, ныр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ном фамбылмӕ куы акӕсай, уӕд тынг, тынг зӕллаг уавӕрмӕ ӕрхаудта ацы быроны фарстатӕм гӕсгӕ. Удӕйрылады нӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ма мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ гыццылӕй фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕнӕм нӕ. Тынг цымыдисаг видеоӕрмӕг ма нӕ мах бацӕттӕ кодтам не сфӕлдыстадон къордимӕ ӕмӕ Лада, чидӕр йӕ бырӕттӕ бафснайынӕн дӕр нӕу, чи та йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уарзы фснайын ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй хӕдзары куыстытӕ кӕнын. Ацы цымыдисаг видеоӕрмӕг ссардтам интернеты. Бакӕсут-ма, саби куыд арӕхстджынӕй ӕвналы, уымӕ. Цыма кӕм цӕра ацы лӕппу, раст мӕ равдыст хӕдзарадонимӕ ныццӕуин ӕмӕ йемӕ аныхас кӕнин. Нырма царды фыццаг къахдзӕфтӕ кӕны, афтӕмӕй цы сӕрӕн ӕвнӕлд кӕны, уӕвгӕ кусыныл саби, ӕвӕццӕгӕн, чысылӕй фӕстӕмӕ, саби чысылӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнын хъӕуы. Стӕй ӕфснайыныл дӕр уырны ма лӕппу йӕ фосы йӕ фосы куы бафсада ӕмӕ ма сын сӕ бынтӕ дӕр кӕй расыгъдӕг кӕндзӕн, уый дӕр уый фидӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сымах кусут рӕзгӕ фӕлтӕримӕ, амонут сын ӕрдз хъахъхъӕнын хъӕуы, зӕхх хъахъхъӕнын хъӕуы, цы хабӕрттӕ сын дзурут? Ис нӕм махмӕ нӕ министрады ахӕм хайад, хайад кӕцыйы кусджытӕ архайынц скъоладзаутимӕ, ахуырдзаутимӕ, кӕсынц сын лекцитӕ, дӕттынц сын чингуытӕ, кӕцыты бирӕ хорздзинӕдтӕ, бирӕ фарстатӕ фыст ис, баст кӕдон сты ӕрдзы фарстатимӕ, закъӕттимӕ, ахӕм теттӕ. Уыцы направление нӕм куыст цӕуы. Стыр бузныг уын, ахсджиаг ныхас нын уыдис абон. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ адӕм кӕй раздӕхдзысты се ргом ӕрдз хъахъхъӕнынмӕ, уый та канд сымахӕй аразгӕ нӕу, сымах уӕ цӕст дарут, фӕлӕ мах та хъуамӕ нӕ адӕймаджы миниуджытӕ ӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ чъизидзинад ма хӕссӕм ӕрдзмӕ. Бузныг кӕнӕм саккаг кодтат уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, сымахимӕ та фембӕлдыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Лада, цымӕ нӕ фыдӕлтӕ искуы ууыл ахъуыды кодтаиккой, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ирондзинад биноныгӕй кӕй хъахъхъӕндзысты, ууыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ йӕ ӕмбарӕм, фӕсивӕд ирон царды фӕткӕвӕрдмӕ цавӕр ӕххӕссынц, уый. Цӕгат Ирыстоны культурон-патриотон ӕхсӕнадон организаци «Ирон фӕсивӕд» ныр 5 азы дӕргъы архайы адӕмӕн пайда ӕмӕ ӕнцойдзинад хӕссыныл. Бирӕ лӕггад кӕнынц ӕрыгӕтты хъомыладӕн. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци цы бон райдыдта, раст уыцы рӕстӕгӕй ӕххуыс кӕнынц хӕстонтӕн дӕр. Тохы быдырмӕ арвыстой дыууын дыууӕ хӕдтулгӕйы ӕмбӕлгӕ ӕххуысимӕ. Мах ацы изӕр бавдӕлдыстӕм ӕмӕ ӕрбахуыдтам ӕхсӕнадон организаци «Ирон фӕсивӕд-ы архайӕг Цъӕкоты Аланы. Ӕгас нӕм цу! Де хорз, Алан. Де хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ мах Ладӕимӕ загътам, ныртӕккӕ цы ӕфсӕддон, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕн цавӕр ӕххуыс кӕнут, уый ӕмӕ ма нӕ гыццыл бӕлвырддӕр бамбарын кӕны телевизормӕ кӕсджытӕн. Уезӕр хуарз, зӕнӕхӕмӕлттӕ. Мах ӕнхус кӕнӕн нӕ Иристон куд фӕууй, уотӕ. Фал ӕнӕ ирон адӕнӕй мах нӕ бон не содзӕй ӕнхус кӕнӕн. Мах рарвистан фиццаг бӕнттӕй уже ардӕмӕ дууӕн дууӕ дӕнджер КАМАЗтӕ. Ӕрветӕн ма ирон адӕн куд гуманитарон ӕххуыс, нӕ? Гъо, гуманитарон. Удта кӕстӕрти туххӕй мах берӕ хабӕрттӕ кӕнӕн, уомӕн ӕма кӕстӕртӕ ку нӕ уа, уӕд цард размӕ нӕ цӕудзӕй. Ма уой туххӕй дӕр хабар архайгӕ. Организаци хуыйны «Ирон фӕсивӕд». Ирон уый сымахӕн цы уаргъ у ӕфтауы, цы нысан уын кӕны, цы мидис уын хӕссы? Фиццагӕйдӕр цӕуй нӕ зӕрдӕй. Не гъдауи фӕрче Хуцауи лӕварӕй цӕуй. Мах ӕнва ӕлдӕргӕ кӕнӕн, что мах ку низзӕронд уа, кӕстӕртӕ ку нӕ уа, уӕд мах неке уодзиан. Ма ӕнӕ уомӕй дӕр нӕ бон цӕрун не уодзӕй. Куыд зонын, афтӕмӕй сымах ӕрмӕст мӕнӕ сӕрмагонд операци кӕм цӕуы, уырдӕм уе вӕрӕн нӕ хӕссут, фӕлӕ ма архайут, мӕнӕ ног азы рӕстӕг дӕр сывӕллӕттӕн дӕр сарӕзтат акци. Уый уыдис, зӕгъӕм, афтӕ фарон. Ацы азмӕ дӕр уын пълӕнттӕ ис нысантӕ? Ес, ес. Мӕнӕ бунти хуӕсгути дӕр соревнованитӕ кӕнджан, концерт дӕр кӕнджан. Мӕнӕ рарветджан тухтмӕ дӕр концерт рарветджан госпитальмӕ мӕнӕ рынчынтӕ кӕм сты ӕма уордӕмӕ дӕр рарветджан. Чуть переживаю. Ма ницы кӕны. Ермӕнӕ уымӕй уӕлдай ма куыд загътам, ӕрдӕбон дӕр афтӕмӕй кӕнут хъомыладон куыст. Мӕ ахӕм цымыдисаг фарст фӕзындис. Ис нӕм мӕнӕ Иры стыр ныхас дӕр нӕ? Ӕппӕтдунеон змӕлд. Сымах дӕр кӕнут хъомыладон куыст. Мӕ ахӕм хъыг ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ ахӕм фарста куы радтон, ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнут, зӕгъгӕ, кӕд сымах уӕлдай ӕххуыс кӕнут? Нӕ, мах хицӕн нӕ кӕнӕм, просто мах фулдӕр архайӕн кӕстӕртӕбӕл, скъоладзаутӕбӕл, ма уони хӕццӕ арӕх фембӕлӕн, ма уомӕн дӕр хъӕбӕр ну, дзуапп дӕр син раттӕн, ӕнхус кӕнӕн, сӕ хӕццӕ дзоргӕ фӕккӕнӕн. Мах уотӕ нӕ кӕнӕн, ма уотӕ ма кӕнтӕ. Мах нӕхецӕй гъӕуама райдайа. Гъо, машинӕй ӕвдесӕн фӕдздзорӕн мах ма рбацотӕ на адрес Интернациональная 93 уруссагау уотӕ зӕгъун, ибо ну, али хузон адӕймаг кӕсун ачи передача. Ма уруссагау дӕр гъӕуй еу минкъий зӕгъун. Ма уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ? Интернациональная 93. Мы ждем любых любую помощь для Осетии. Ирой зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, уыцы рӕстӕг та мӕм гӕсгӕ махӕн нӕ режиссертӕн зӕгъын ӕмбӕлы, цӕмӕй видеоӕрмӕджытӕ дӕр бацӕттӕ кодтат, ма уыдон дӕр ӕвдисӕм, мах та дзургӕ кӕнӕм. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ гъер, ӕвӕццӕгӕн, уыдон сӕрмагонд операцимӕ кӕй цӕттӕ кодтат, уыцы видео. Гуманитарка кодта. Ӕххуыс та уӕхицӕй дарддӕр уын чи ӕххуыс кӕны? Адӕм, Иры фӕсивӕд, адӕм. Хуымӕтӕг адӕм. Хуымӕтӕг адӕм. Фӕсидут ӕмӕ уын се ххуысы хай ӕрбахӕссынц. Это, о, и зӕнхи ирон адӕм кӕд цӕрунцӕ, етӕ нин ӕнхус кӕнунцӕ. Ӕрмӕст Ирыстоны чи цӕры ӕви фӕсарӕнты ӕндӕр горӕтты? Уотӕ дӕр фӕууй ма ӕндӕр горӕти дӕр фенхус кӕнунцӕ. Фал основном мах хъӕбӕр нӕ кӕрӕдзебӕл хуӕцӕн ирон адӕм. На самом деле, я извиняюсь, урсаговой зӕгъдзӕн, Северная Осетия очень сильно сплоченная. О, ма нӕ кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр федар хуӕцӕн, ма ӕнхус кӕнӕн. Там не только Ис ахӕм осетины, там есть сӕрмагонд спонсортӕ, уын ис сӕрмагонд спонсортӕ? Охотта нӕййес, нӕййес, фал нӕ кӕрӕдзи ну, нӕ бон чейуй кӕнӕн. Уӕхӕдӕг иумӕ архайут. Ӕмӕ фыццаг хъуыды, ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕдӕр фӕзындис, нӕ мын ацы ӕхсӕнадон организаци скӕнын. Фыццаг чи уыди, стӕй чи зоны, ӕмӕ ӕрӕмбырд стут, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ лӕппутӕм сфӕнд кодта. Ӕрӕги ми кодтан ма скъолатӕмӕ цудан, ма нӕ бафӕрсунцӕ, сумах ка айтӕ? Ма мӕнӕ Эрик Геннадьевич Багаев, нӕ организатор кай. Ма мӕнӕ рабадтӕн ма зӕгъӕн, гӕгъӕдт гъӕуй, гӕгъӕди гъӕуй. Ма расагъӕс кодтан, ма ирон фӕсивӕдӕй ниффинстан. Куддӕр уын афтӕ афойнадыл рауадис, куыд загътат, афтӕмӕй райдыдтат 1009, 2019 азы ӕви стӕсӕм азы? 18, ну, оставьте нас. Уый у, ома пандемия дӕр куы нӕма райдыдта, сабыр дуне куы уыдис, ӕмӕ цыма ӕмбӕрстат, мӕнӕ тагъд уе ххуыс бахъӕудзӕн, афтӕ рауадис. Пандемийи гъуддаги дӕр хабар фенхус кодтан, ӕппӕлгӕ нӕ кӕнӕн, фал куд еуей дзорӕн. Мӕнӕ кислородный баллонтӕ красный зонӕмӕ мах хӕсгӕ кодтан, хъӕбӕр берӕ кӕстӕртӕ ӕмбурд кодтам, ма ӕнхус кодтан. Потому что нӕ зӕрдиӕйтӕ адтӕнцӕ ма си кӕстӕртӕ дӕр адтӕй, хестӕртӕ си адтӕй, машин баллонтӕ дӕр красный зонӕмӕ хӕсгӕ кодтан. Нӕ бон чи адтӕй, Арфӕйаг хъуыддӕгтӕ арӕзтат. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай Лада зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ тынг хорз архайынц сӕ интернеты тыгъдады сын цы фарс ис, ууыл дӕр, уый адыл уым дӕр федтам, нӕхӕдӕг мын ацы къамтӕ дӕр уырдыгӕй райстам. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕрыгӕтты дӕр дӕхимӕ исыс нӕ кусынмӕ ӕви куыд скъолатӕм фӕцӕуыс, мӕ афтӕ ме рдӕбон куы загътай, не скъолаты, зӕгъгӕ, вӕййӕм. Скъолатӕм ӕрбацӕуын мӕнӕ урсагауӕй зӕгъдзӕн, даже вот поселок Южный, восьмая школа, мы туда приводились донецкие спортсмены, которые оттуда вынуждены были переехать. Мы туда и боксеров заводили, они показывали разминку с детьми делали, разминка дарку тунца. Ордома, 46-ю школу мы приходили, там очень большие благодарности. Ну, мы это делаем не для того, чтобы для нас. Ирон аурахизӕм уӕддӕр нӕ программӕ Ирон ӕвзагыл Уый туххӕй нӕ кӕнӕн, что мӕнӕ мах нӕ кӕрӕдзи ӕппӕлгӕ кӕнӕн. Просто ибо адӕн инонцӕ ма нӕ фӕсте ечи хабӕрттӕ кӕнунцӕ. Ома сывӕллӕтты рӕствӕндагыл аразут ӕмӕ сын уӕхӕдӕг дӕр стут дӕнцӕг. Мӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дӕнцӕгӕн хӕссинаг уат, стӕй цы хъуыддӕгтӕ аразут, уыдон сабыр дунейы цардмӕ куыд рахизой ӕмӕ рӕствӕндаг куыд уой. Исты зӕгъинаг кӕд мӕнӕ нӕ ме рзӕгъӕм кӕсынц нӕ фӕсивӕдмӕ искӕй бафӕнӕд ма нӕ иу хатт зӕгъ. Кӕд ке фӕндуй ӕрбацотӕ Интернациональная 93 ирон фӕсивӕд ӕрбацотӕ, ма йын бавдесӕн нӕ заманай хабӕрттӕ. Кӕннод та интернет тыгъдады куыд загътам, афтӕ ис уын, куыд уӕм ссарой интернеты та? Ирон нижнее подчеркивание фӕсивӕд. Телеграммы дӕр Телеграм. Бузныг уын, арфӕйаг хъуыддӕгтӕ кӕнут. Бузныг. Мах та сымахимӕ фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Ном цыма адӕймаджы бӕрӕг нысан у ӕрмӕст ӕви йын ис йӕ хъысмӕтыл ын чи ахады, ахӕм мидисджын иуӕг. Айда, дӕумӕ куыд кӕсы? Лада, раздӕр афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ ном адӕймагӕн хуымӕтӕджы не рхауы. Арӕх-иу кастӕн социалон хызты мӕ номы нысаны тыххӕй. Фӕлӕ куыд хистӕр кодтон, афтӕ уыцы хабӕрттӕ цыма фӕуагътон. Ӕдӕ махӕрдыгӕй райсоммӕ куы фӕдзурӕм, уӕддӕр этнограф Тменаты Дзерассӕйы цымыдисагдӕр ницы зӕгъдзыстӕм. Цымӕ йӕхӕдӕг та йӕ номы тыххӕй цы зӕгъдзӕни, цымыдисаг мын у уый дӕр. Йӕхимӕ йын бафӕрсӕм уымӕй, Дзерассӕ, дӕ изӕр хорз ӕмӕ ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, дӕ номы тыххӕй уал ма нын радзур. Уый изӕр хорз. Мӕ номы тыххӕй дзы цы радзурон? Ирон адӕм алы хуызы нӕмттӕ пайда кӕнынц алыхуызон нӕмттӕй, ӕмӕ Херзирасы ном у Нарты кадджытӕй ист Донбеттырты чызг, ӕмӕ Хеуи афтӕмӕй ахӕцыдис дард ӕмӕ суанг абон онг ӕрхӕццӕ ис. Цӕмӕндӕр ӕрмӕстдӕр Хеусы номӕй пайда кӕнынц Нарты кадджыты сылгоймӕгтӕй, иннӕты нӕмттӕ ис дзы Сатана, ис дзы Акола, уӕд Ӕхсинӕт ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ацы ном чи у, уый ныффидар ис. Уый ныффидар ис. Ӕмӕ дӕ никуы фӕндыд дӕ ном баивын, стӕй кӕд о, уӕд цӕмӕн? Мӕ цӕмӕндӕр куыддӕр цыдӕр нахуыр ном мӕм кастис, ӕмӕ Герман ацы ном цӕмӕн ссардта, зӕгъгӕ, уымӕн мӕ фылдӕр мӕ хотӕ чи сты, уыдоныл та уырыссаг нӕмттӕ ис, ӕмӕ уыдоны нӕмттӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цыдысты мӕхи номӕй. Мӕ иу хойӕн ирон ном у, фӕлӕ иннӕтӕн сты уырыссаг нӕмттӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ. Сӕ нӕмттӕ ма зӕгъ, стӕй ма дӕ мадӕн дӕр йӕ ном зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй. Мӕ мады ном у Азури. Кӕцӕй ӕрбахастой цы ном цымӕ? Афтӕ дард кӕцӕйдӕр ӕй ӕрбахастой, ӕмӕ ӕз ма дисы дӕр бацыдтӕн ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, дӕ мады фсымӕртӕ йӕ мад Таутион уыди, ӕмӕ зӕгъын, дӕ мад йӕ мады фсымӕртӕ та хӕдтӕхджытӕ уыдысты, Ӕмӕ зӕгъын, уыдон се мбӕлтты раззаг дамгъӕтӕ сӕ нӕмттӕ сымбырд кодтой ӕмӕ дзы дӕуыл ном сывӕрдтой, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕр ма хынджылӕг кодтон. Ӕнӕуый та хистӕр Лидӕ, уый дӕле Альбинӕ, уый дӕле ӕз, стӕй Зӕлинӕ, Ленӕ мӕ Заремӕ. Афтӕ стӕм. Лада, цымыдисаг мӕм фӕкастис. Мах нӕмтты тыххӕй та нын цы зӕгъдзынӕ цымӕ? Хуымӕтӕг уырыссаг нӕмттӕ. Сымахӕн дӕр ирон нӕмттӕ не сты, зӕгъӕм афтӕ. Сымахӕн дӕр уырыссаг нӕмттӕ сты. Ацы равдыстмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд ныртӕккӕ ныййарджыты цӕсты кадджындӕр цавӕр нӕмттӕ сты, зӕгъгӕ, уый сбӕрӕг кодтам. Ӕппӕты арӕхдӕр лӕппутыл сӕвӕрынц Георгий ӕмӕ Давид. Диссаг, Алан фӕстейы аззад, чызджытӕ та арӕхдӕр схонынц Виктория, София ӕмӕ Мария. Лада, кӕд дӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ кӕддӕры нӕмттӕ ничиуал зоны, уӕд рӕдийыс. Ныййарджытӕ се ргом аздӕхтой, зӕгъӕм, Габо ӕмӕ Уӕрхӕгмӕ. Сӕрмӕт зӕгъгӕ ном дӕр тынг сарӕх ис. Рагон нӕмттӕ хорз сты, фӕлӕ ном дӕр ӕмхиц разындыстӕм. Ис нӕм Лилу, Иллирия, Ария, Таймия, уыдон чызджыты нӕмттӕ сты. Цымыдисаг мӕм фӕкастысты лӕппутыл ахӕм нӕмттӕ ӕвӕрынц куыд Асалдар, Малик, Роби, Аснад, Маркус. Арӕх афтӕ вӕййы ӕмӕ ном канд ныййарджытӕ нӕ дӕттынц. Уыцы ахсджиаг хъуыддаг ӕрӕнцайы хион сын чи у, уыцы адӕймагыл, ома номвӕрӕгыл. Иу чысыл афӕлгӕст уый фӕдыл сарӕзта нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ мӕ ма йӕм бакӕсӕм. Номывӕрӕг. Афтӕ хонынц ноггуырдыл ном чи сӕвӕры, уыцы нӕлгоймаджы. Вӕййы сывӕллоны фыды хӕлӕрттӕй кӕнӕ та йӕ хӕстӕджытӕй исчи. Лӕппуйы райгуырдӕй дыууӕ къуырийы куы рацӕуы, уӕд ын скӕнынц куывд. Уыцы куывдмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм – хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ, сыхбӕстӕ, хъӕубӕстӕ. Лӕппуйыл сӕвӕрынц ном. Фысымтӕ ӕрывӕрынц фынг. Уый разӕй уал уазджытӕ иуылдӕр бацӕттӕ кӕнынц хӕлттӕ сывӕллонӕн йӕ ном ныффыссынӕн. Кӕй хал схауа, уый ном сӕвӕрынц сывӕллоныл. Фынджы уӕлхъус ноггуырды тыххӕй радзурынц сидт, ӕмӕ йын бирӕ фӕкувынц йӕ цӕрӕнбонӕн. Йӕ ном ын Хуыцау, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл бафӕдзӕхсынц, саразынц хъазтисӕр. Уӕдӕ сывӕллоны бинонтӕ ӕмӕ номӕвӕрӕджы хсӕн та, кӕд сӕ хӕстӕг нӕ уыд, уӕд ныффидар вӕййынц хиуӕтты ахастдзинӕдтӕ. Номӕвӕрӕг сывӕллоны тыххӕй райсы йӕхимӕ иу къорд хӕсы. Зӕгъӕм, рагзаманты-иу лӕппуйыл ӕртӕ азы куы сӕххӕст, къахыл-иу фидарӕй куы ауад, уӕд-иу ын куадзӕны цыппӕрӕм скодтой хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕвдауӕн бӕрӕгбон. Цӕуӕггаг. Уӕдмӕ-иу ын къахӕй сӕрмӕ ӕрцӕттӕ кодтой ирон уӕлӕдарӕс. Хӕдбынтӕ, куырӕт, цухъа, ирон рон, хъама, худ. Йӕ номӕвӕрӕг-иу ын сарӕзта ӕрдын ӕмӕ фат. Уыцы арӕзтӕй-иу лӕппу кӕнӕ лӕппутӕ хъӕуыл ӕрзылдысты сӕ номӕвӕрджытимӕ ӕмӕ сын ног чындзытӕ сӕ фӕстӕ бастой мысайнаджы хуызы рӕсугъд хӕцъилты уацӕгтӕ. Хӕдзары та-иу сцӕттӕ кодтой дзаджджын фынгтӕ, ӕрхуыдтой-иу сых кӕнӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ-иу уыдон куывтой лӕппуйы тыххӕй. Цӕуӕггаг кӕй номыл конд уыд, уый-иу йӕ номӕвӕрӕгимӕ чъиритӕ, физонӕг ӕмӕ бӕгӕныимӕ арвыстой хӕстӕгдӕр дзуары бынмӕ. Уым-иу лӕппуйы бафӕдзӕхстой дзуарыл. Йӕ фӕд та-иу ын кувӕндоны къул бафидар кодтой. Зӕгъӕм, Куырттаты комы Цымыти, стӕй хӕстӕг хъӕутӕ се ртаздзыд лӕппуты кодтой Тхосты дзуары бынмӕ ӕмӕ-иу сын уым сарӕзтой фатӕй ӕхсынӕй ӕмӕ кафынӕй ерыстӕ. Стыр бузныг уӕдӕ нӕ уацхӕссӕгӕн. Алисӕн, о, цы диссаджы хӕс ӕвӕрд ис номӕвӕрӕгыл нӕ, хъуамӕ уыцы номимӕ адӕймаг цӕргӕбонты цӕуа, ӕмӕ йын номӕвӕрӕг та вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕдыхай хуызӕн, афтӕ зӕгъӕн и? Цӕвиттоны хъуыддаг, бирӕтӕ бӕллыдысты номӕвӕрӕг суӕвынмӕ. Йе сывӕллон куы райгуырдис, уӕд-иу иууылдӕр уый бӕрӕгбон уыди, уӕлдайдӕр ирон адӕммӕ, уымӕн ма скуынӕг сты ӕртындӕсӕм ӕнусы кӕмдӕр, уӕд тӕтӕр ӕмӕ монгол куы рбабырстой, уӕд хӕсты уыдон нымӕцӕй фылдӕр уыдысты ӕмӕ ирон адӕмы фыдӕлты ныццагътой сӕ. Ермадзы чи аирвӕзти, уыдон хӕхтӕм баирвӕзтысты ӕмӕ уым сӕхи бафснайдтой. Уый фӕстӕ монголтӕ ӕмӕ тӕтӕйрӕгтӕ ацыдысты ӕмӕ адон уым цӕргӕ баззадысты. Уым ам цы зӕххытӕ уыди, уыдон бацахстой ӕндӕртӕ. Уыдон уыцы адӕм, ӕрбацӕугӕ адӕм уыдысты, ныппырсджытӕ уыдысты пысылмон диныл хӕст. Ӕмӕ ам та ма дӕлӕ Хъырымы сакъадахыл уыцы рӕстӕг уыдысты тӕтӕйрӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы тӕтӕр чи сты, уыдон кӕсӕгимӕ баиу сты. Ӕмӕ кӕсӕг дӕр уӕд райстой пысылмон дин. Ӕмӕ ам зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты уыдонӕн. Нӕ сӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ рӕстӕг рацыдис, ӕмӕ уырыс чи сты, уыдон афтӕ бауынаффӕ кодтой, цӕмӕй кӕсӕг зӕххытӕй суӕгъд кӕной ӕмӕ ирон адӕм иу гыццыл хӕхтӕй рацӕуой. Уымӕн та фсон уыдис уый тыххӕй, ӕмӕ уырыс адӕм чи сты, уыдон сбӕрӕг кодтой, хӕхбӕсты кӕй ис алыхуызы ӕрзӕт, алыхуызы хӕзнатӕ. Ӕмӕ Ӕмбӕрстой йӕ, ирон адӕм сӕ афтӕ нӕ ратдзысты, ӕмӕ цӕмӕй уыдон уырдыгӕй рацой, уый тыххӕй афтӕ бауынаффӕ кодтой, кӕсӕг ома иу гыццыл зӕххытӕ раттӕнт ирон адӕмӕн, ӕмӕ ирон адӕм уырдыгӕй куы рацӕуой, уӕд мах сӕрибарӕй архайдзыстӕм уым ӕрзӕт къахыныл, зӕгъгӕ. Адӕм рацыдысты ӕмӕ сӕ гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цот кӕнын уый сын уыди сӕйраг хабар, уымӕн ӕмӕ куыд гыццыл ныццисты, уый сӕхӕдӕг ӕмбӕрстой ӕмӕ сӕ исчи сыл ноджыдӕр куы фӕуӕлахиз уа, уымӕй дӕр тарстысты ӕмӕ цот кодтой. Ӕмӕ-иу Уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, рацыди ахӕм, мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, авд лӕппуимӕ иу цъӕх чызг. Цъӕх ӕви цъӕхдзаст? Цъӕх, именно цъӕх мӕлинаг чызг. Цъӕхдзаст нӕ, фӕлӕ цъӕх мӕлинаг чызг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ лӕппу ома бындар у, лӕппу мыггаг хӕссы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый фылдӕр кӕны адӕмы ӕмӕ гъе уымӕ гӕсгӕ афтӕ дзырдтой. Фӕлӕ куыд фӕстӕмӕ рӕстӕг рацыд ӕмӕ йӕ цъӕхдзаст чызг скодтой иууылдӕр. Иууылдӕр абон афтӕ дзурынц цъӕхдзаст чызг, зӕгъгӕ. Уыди раст нӕ дзурӕм? Афтӕ уыдис цъӕх чызг, зӕгъгӕ, мӕлинаг чызг. Ма иуылдӕр чызгтӕ куы амӕлой, уӕд ма цоттӕ кӕм уадздзысты? Раздӕры фыстытӕм куы ркӕсай архивы, уӕд уым и раст фыст. Раст фыст дзы цӕуы. Фӕлӕ куыд фӕстӕмӕ ивгӕ-ивгӕ цӕуы ӕрмӕг. Бахатыр кӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕй цӕмӕ аивтой? Цӕмӕй рӕсугъддӕр хъуыса, ома дзырд йӕхӕдӕг цъӕх Ӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр темӕмӕ ахызтыстӕм мах. Ома цымыдисаг мын фӕкаст. Цӕмӕн? Уый дӕр, чи зоны, уый дӕр уыйбӕрц ахсджиаг нал у, ӕвӕццӕгӕн. ӕмӕ хе уый тыххӕй ӕндӕр сау цӕст Уӕвгӕ та нӕ нӕмттӕм рахизӕм ӕмӕ уӕд ӕмӕ иу ер лӕппу райгуырд уӕд ын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы се ппӕтӕн дӕр уый хорздзинад уыд циндзинад уыд уый сын Хуыцау арфӕ уыди Хёсы хорздзинад сын Хуыцау скодта, цӕмӕй сын лӕппу райгуыра, ӕмӕ-иу кӕрӕдзимӕ згъордтой хӕрзӕгкурӕггаг ӕнӕмӕнг, уый дӕр уыди Хосы рӕстӕджы тынг кадджын хӕрзӕгкурӕггаг-иу чи райста, уый. Стӕй-иу фыд скодта хӕдзары, лӕппу кӕмӕн райгуырди, уый-иу скодта. херы, ӕмӕ-иу сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ стыр адӕм дӕр уыцы херы хъецау кодтой, уымӕн ма фыдгӕнӕг тыхтӕ чи сты, уыдон, дам, хъецауӕй тӕрсгӕ кӕнынц, стӕй топпӕй ӕхстой. Топпыхстӕй дӕр фыдгӕнӕг тыхтӕ тӕрсгӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Дзерассӕ, ӕмӕ ма уӕд, зӕгъ, мӕнӕ загътай, пысылмӕттӕ цардысты, уӕд нӕмттӕ Фатимӕ, Мӕдинӕ, уӕд уыдон дӕр уӕд сывзӕрдысты? Цӕвиттон, афтӕ уыди. Адӕм ирон адӕмы алфамбылай цардысты ӕрмӕст кӕсӕг нӕ, фӕлӕ гуырдзы дӕр, мӕхъхъӕл дӕр, хъалмыхъхътӕ дӕр, ногъайӕгтӕ дӕр, уыдон дӕр цардысты уырыс, уӕхӕдӕг ӕй хорз зонут, ӕмӕ куыд фӕстӕмӕ адӕм иугыццыл ахъаугъа вӕййынц, фӕлӕ схаг схаг у ӕмӕ та фӕстӕмӕ дзӕбӕхӕй бацардысты. Ӕмӕ нӕмттӕ Тӕгиаты уӕздӕттӕ чи сты, уыдон тынг слымӕн сты кӕсӕджы уӕздӕттимӕ. Чызг дӕр сӕ куырдтой, чызг дӕр сын лӕвӕрдтой, ӕмӕ афтӕмӕй тӕгмидӕг ауадысты. Ӕмӕ нӕмттӕ уырдыгӕй исын райдыдтой. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы кӕрӕттӕ Хъо, Би, Мырза, Бег, ходӕттӕ иууылдӕр хосы уыдысты ӕмӕ-иу нӕмттӕ куы райстой, уӕд махмӕ дӕр хосы нӕмттӕ фӕзындысты Елбыздыхъо, Долӕт Мырза, Тамби, Хамби, Зауырбег, афтӕ, афтӕ сыл ӕфтыдтой уже ӕмӕ ахӕццӕ сты, афтӕ дарддӕр ацыдысты. Ӕрмӕст нӕлгоймаджы нӕмттӕ нӕ, фӕлӕ сылгоймаджы нӕмттӕ табу йӕ сыгъдӕг номӕн, пехуымпарӕн, йӕ уымӕн Фатъимӕт куыд бавӕййы уӕдӕ, Хадизӕт, уыдӕттӕ уыцы нӕмттӕ дӕр уырдыгӕй ӕрбацыдысты. Бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, ном, дам, фӕкӕсынмӕ у, зӕгъгӕ. Махӕн нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ иу егъау дуканийыл атезгъо кодта ӕмӕ кӕуыл сӕмбӕлд, уыдоны бафарста, номӕн нысаниуӕг ис ӕви фӕкӕсынмӕ хъӕуы ӕрмӕстдӕр. Мӕ йӕм бакӕсӕм йе рмӕгмӕ ӕмӕ дӕ ныхӕстӕ ма ферох уӕд, мӕ та дарддӕр адзурдзыстӕм. Ном адӕймагӕн цы дӕтты? Мӕнмӕ гӕсгӕ диссаг нӕу ном. Адӕймаг йӕхӕдӕг куыд конд уа, йӕхӕдӕг куыд уа, йӕ зӕрдӕйы рахаст куыд уа, цардмӕ йӕ цард куыд уа, куыд кӕса цардмӕ, хиуыл зависит кӕны адӕймагӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ома, мӕнмӕ гӕсгӕ ном адӕймаджы царды стыр нысаниуӕг нӕй. Ном ахады адӕймаджы царды. Йе зӕгъӕм, мӕ ном Уырыссагау зӕгъдзӕн киль корабля. Зӕгъӕм, нау размӕ цӕуы ӕмӕ доны уылӕнтӕ дих кӕны фӕйнӕрдӕм. Ӕмӕ размӕ цӕуын. Ӕмӕ адӕймагӕй куы базоны, йӕ ном цы хӕссы йӕ ном, уӕд ахъуыды кӕны, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ хъуыды кӕна размӕ тырнын, размӕ цӕуын. Ӕвӕццӕгӕн, ном хӕссы бирӕ нысан. Мӕ ном Валера у мӕ бердзенаг ӕвзагӕй тӕлмац кӕны уырыссагӕй зӕгъон, вечно здоровый. Мӕнмӕ гӕсгӕ вечно здоровый нӕ дӕн, фӕлӕ ном нысан хӕссы. Зӕгъӕм, нӕхи нӕртон нӕртон нӕмттӕ нӕ Батра, Сослан, чи сӕ хӕссы? Уырызмӕг хъуамӕ йӕхи хата ӕцӕг нӕртон лӕджы хуызӕн бӕрзонд, рӕсугъд Казбек, Гора Казбек хӕхтмӕ хъуамӕ рӕсугъд цӕуа, йӕхи хъуамӕ ӕгъдауджын дара. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Чидӕртӕ цӕйдӕр тыххӕй ӕвӕрынц ном дӕр, цыдӕр йӕ вӕййы цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у адӕймагӕн йӕ ном нӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг, йӕ зӕрдӕйы конд. Хуыцау алкӕмӕн дӕр радта йӕхи цард ӕмӕ йӕхи фӕндаг. Ма алы адӕймагӕн дӕр царды мидӕг вӕййы йӕхи фӕндаг. Уый номӕй нӕ цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы адӕймаг дӕр йӕхӕдӕг йӕхицӕн куыд сывӕра йӕ ном, афтӕ йӕ цард ацӕудзӕнис. Кӕмӕндӕрты, ӕвӕццӕгӕн, диссаджы нысаниуӕг вӕййы йӕ ном, иннӕтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, куыд ном мӕ ном, ӕндӕр никуыд. Ном адӕймагы царды хӕссы стыр нысаниуӕг мӕнмӕ гӕсгӕ. Ном ис, мӕнӕ номӕн все. Фӕдзурынмӕ афтиддӕр, ӕндӕр цӕмӕ ма хъӕуы. Федтам уыдон ӕрмӕг дӕр. Йӕ рӕстӕджы ӕз ӕмбырд кодтон уырнӕнтӕ ӕмӕ мӕнгуырнӕнтӕ. Ӕнӕмӕнг алцӕуыл дӕр ӕмбырд кодтон. Уый темӕ архивы дӕр ӕрмӕджытӕм кастӕн, фыстытӕм уымӕ, ӕмӕ Афтӕ Хуыцау адӕймаджы фӕлдисын куы сфӕлдисы, ома гуырдзмӕ куы вӕййы, гуырдз это утроба, уымӕ куы вӕййы, хиодын алцы хорздзинӕдтӕ йӕ бахайын кӕны, суанг ма йӕ дӕсныйад дӕр ын хиод сныв кӕны. Ӕмӕ сывӕллон куы райгуыры, уӕд йемӕ рахӕссы, гуырдзӕй йӕ рахӕссы. Цы дзы рауайдзӕн, куыд дзы рауайдзӕн ӕмӕ хъазгӕ-хъазыны цӕмӕ здӕха, уымӕ йӕ хъуамӕ адӕймаг, ну, йӕ ныййарӕг араза. Фӕлӕ куы нӕ раиртаса, уӕд сывӕллон фӕдзӕгъӕл вӕййы ӕмӕ йӕ фӕндаг не ссары. Фӕлӕ, фӕлӕ йӕ ном дӕр ын гъеуӕд скӕны Афтӕ фӕзӕгъынц, Хуыцау, дам, ын ног ном гуырдзмӕ ратты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куы равзӕры, уӕд ыл уыцы ном цыфӕндыйӕ дӕр чидӕр сывӕры. Ӕмӕ йын ном Хуыцау ратты, аххос та номӕвӕрӕджы вӕййы. Афтӕ у. Хуымӕтӕджы, ӕвӕццӕгӕн, номӕвӕрӕджы дӕр нӕ фӕагурынц, ома йӕ хъысмӕт дзӕбӕх кӕмӕн уа, хорз чи цӕра, ахӕм адӕймаджы. Йӕ цардӕй чи ахицӕн хатгай уый ном дӕр куы сӕвӕрынц ноггуырдыл, уый Мадам, уый не мбӕлы нӕ фӕччы. Ис ахӕм гъер, зӕгъӕм, иу профессор амарди. Хорз лӕг, хорз мыггагӕй, кадджын лӕг, номдзыд лӕг. Ӕмӕ хёсы бон сӕ чындзӕн райгуырди, уыцы хӕдзары чындз нӕ уыд, фӕлӕ сӕ мыггаджы чындзӕн райгуырди лӕппу, ӕмӕ йыл сывӕрдтой хёсы профессоры ном. Уымӕ кадджын у, намысджын лӕг у, дзырддзӕугӕ лӕг, хорз лӕг, алырдыгӕй дӕр хорз лӕг. Ӕмӕ хёй фарн ахӕсса, зӕгъгӕ, Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъынц, афтӕ сын зӕгъынц Ерудонӕн, уыцы бинонтӕн, рынчынтӕгӕнаг уыдзӕни, стӕй бирӕ нӕ фӕцӕрдзӕн, зӕгъгӕ. Раст у, нӕу, уый нӕ зонын, мӕ бон ницы зӕгъын у. Фӕлӕ Хёсы ныхӕстӕ уӕд фехъуыстон зианы. Уый хуымӕтӕджы загъд не рцыди, уый, ӕвӕццӕгӕн, чи федта цыдӕртӕ, уый йӕ загъта. Ома, адӕмы хсӕнмӕ чи цыд ӕмӕ чи зоны, уый. Ерма, куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕмттӕ дӕр фӕзынынц историйы цыдимӕ, нӕ? Зӕгъӕм, уӕрхӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ирон нӕмттӕ ивд ӕрцыдысты уырыссаг нӕмттыл, зӕгъӕм, хохы фӕндаг куы арӕзтой ӕмӕ дзы уырыссаг инженертӕ куы уыдис, уӕд. Науӕд ӕндӕр цаутӕ дӕр ис ахӕмтӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын, фӕлӕ мӕм диссаг кӕсы, Фыдыбӕстӕйы хӕсты фӕстӕ адӕм сӕ фырттыл, сӕ чызджытыл немыцаг нӕмттӕ куыд ӕвӕрдтой? Хер, зӕгъӕм афтӕ, советон арӕзтады, ӕхсӕнадон арӕзтад ивд куы рцыдис, ӕмӕ коллективизаци райдыдта, ног арӕзтад райдыдта. Хёдӕй адӕм ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой. Трактор никуы федтой, ме нӕ зыдтой. Фӕлӕ кӕмӕндӕр райгуырди сывӕллонмӕ йӕ сывӕллоныл трактор сывӕрдта. Иннӕ та сывӕрдта уыцы схуыйны Коминтерн. Бордюр дӕр ис ахӕм ном. Бордюр дӕр ис, ахӕм нӕмттӕ сыл сывӕрдтой. Фӕлӕ та рӕстӕг рацыдис, ӕдзухӕй дӕр иу хабарыл худтӕн. Иу ӕрыгон чындз, дам, уырыссагау дзӕбӕхдӕр нӕ зыдта, фӕлӕ йын дыууӕфазон чызджы райгуырди. Мӕ уыцы рӕстӕг уырыссаг сылгоймагимӕ ӕмӕ чашкӕ и ложка, зӕгъгӕ, ӕмӕ ай йӕ дыууӕ чызгыл сывӕрдта чашкӕ, сафт сыл, ома кӕройнаг дамгъӕтыл чашкӕ ӕмӕ ложка. Герой куыд у, ӕз ӕй не мбарын. Хӕрзӕрӕджы мӕнӕ афӕдзы кӕрон уӕд уыдтӕн иу ран. Ӕмӕ кӕм уыдтӕн, мын афтӕ зӕгъы, мӕ мад, дам, Татратӕй у. Ӕмӕ, дам, ыл куы райгуырд, уӕд хӕсты рӕстӕджы райгуырди. Ӕмӕ, дам, ыл сывӕрдтой ном Хӕстинӕ. Бутаты Победа та. Герой зӕгъынмӕ Фарӕстӕм майы райгуырди 45 азы, ууыл та Победа сывӕрдтой. Победа дзӕбӕхӕй цӕр. Победа нӕм ӕдзухдӕр фӕкӕсы ӕмӕ ӕхсызгон мын у Победӕйы кӕй ӕрхъуыды Уӕдӕ иу лӕппу райгуырд ӕмӕ ууыл та уӕлахиз сывӕрдтой уыцы рӕстӕг. Уый дӕр Ис Сталин ном, ис ахӕмтӕ бирӕ ис. Ӕмӕ афтӕ рцыдис ӕмӕ сӕ афтӕ рахуыдтой. Герой не мбарын ӕз нӕмттӕ арӕхӕй ирон рӕсугъд нӕмттӕ йӕ рӕстӕджы фидар. Фидар цӕмӕй уа адӕймаг. Цӕра бирӕ сӕр зӕгъгӕ уый тыххӕй. Ӕхсар. Ӕхсар. Уый дӕр хорз ном у. Ахӕм нӕмттӕ бирӕ уыди. Сослан, уый та Нарты. Нарты нӕмттӕ, Нарты хъайтарты нӕмттӕ Батразӕй зӕгъай, Сосланӕй зӕгъай, Уырызмӕгӕй зӕгъай, Ацӕмӕзӕй зӕгъай. Арсалан уый та кӕй ном у? Уыдон та баиу кодтой дыууӕ номы Арс ӕмӕ Аланимӕ. Ӕмӕ уымӕн афтӕ рауадис. Арсӕмӕг дӕр уыдонмӕ Арсӕмӕг ном та Арс. Уый дӕр арс, арс дзы ис. Йӕ бындуры ис арс. Ома домбай куыд уа, арсӕмдых куыд уа, ахӕм нӕмттимӕ ууыл бӕттынц, афтӕ уыдон ахӕм еттӕ сты. Ӕмӕ сӕ ницы сын у, цӕуынц, уӕддӕр царды мидӕг цӕуынц, цы сын у, ницы. Уӕдӕ нӕмттӕ чи сты, уыдон дӕр Нӕхи сыхы афтӕ куы акӕсон, нӕ, уӕд зӕгъын нӕ зонын, абон ахӕм нӕмттӕ уӕвгӕ дӕр нал и. Фӕлӕ ма, зӕгъӕм, ирон адӕм чи сты, уыдон ӕфсӕйнаджы мыггаг, зынаргъ дуртӕттӕ, уыдон хорз зыдтой, нӕ? Раджы заманы, ныр нӕ, раджы незаманты ӕмӕ ахӕм рӕсугъд нӕмттӕ сывӕрдтой, абон сӕ хъуыды дӕр нӕ ничиуал кӕны. Ӕрзӕт, это руда. Нӕ сыхӕгты ус афтӕ хуынди. Уӕдӕ сафирӕт, сапфир, лала, рубин, фируза, бирюза, ноджыдӕр налмас, Налхъуыт налмӕссӕг это бриллиант. Ахӕм теттӕ ӕмӕ сӕ абон ферох кодтой, рӕсугъд нӕмттӕ сты, ӕмӕ сын сӕ мидис дӕр нӕ зонынц, ӕмӕ афтӕмӕй рохуаты баззадысты. Фӕлӕ ма ирон адӕммӕ уыдис ахӕм нӕмттӕ дӕр, уыдон дӕр цӕмӕ баст уый зоныс, мӕнӕй зӕгъдзынӕ саукуыдз, саулӕг, налхъуыттӕ, Хъуыдина. Ну, налхъуыттӕ ӕмӕ Хъуыдинайӕн сӕ ӕмбарӕм, нӕ, ома бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты ӕмӕ сӕ Хъуыдина мӕ нал хъуыди. Кӕйдӕр чызг хъуыдис мӕ Хъуыдина сывӕрдтой, кӕйдӕр та нӕ хъуыд мӕ нал хъуыд. Фӕлӕ мын ӕрзӕгъӕм сау сывӕрой сау лӕг. Ирон адӕм сӕ алы къахдзӕф дӕр уырнындзинадимӕ баст у, бауырнӕд уӕ. Ӕмӕ-иу сын сывӕллон куы райгуырдис, уӕд ын тынг тарстысты. Ӕрмӕст ирон адӕм нӕ бауырнӕд, уый иннӕ адӕмтӕм дӕр уыцы хабӕрттӕ тынг тыхджын сты. Уый мӕнӕ мах ирон адӕмӕй стӕм, ӕмӕ уый афтӕ зыны, цыма ӕрмӕстдӕр мах зонӕм уыцы хабӕрттӕ. Нӕ, иннӕтӕ дӕр тынг парахат сӕм у уыцы уырнындзинӕдтӕ ӕмӕ тӕрсгӕ кодтой, фыдгӕнӕг тыхтӕ сын сӕ ноггуырдӕн исты знаггад куы рхӕссой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йыл-иу ном куы сывӕрдтой, уӕд уый фӕстӕ та йыл ӕвӕрдтой дыккаг ном, дыккаг, ӕмӕ дзы куыдзимӕ баст бирӕ нӕмттӕ и: Агуыдз, Аккуыдз, Гагуыдз, Куыдзӕг, Куыдзыгус, сау куыдз ӕмӕ цас ӕмӕ цас сты. Уӕдӕ цъегъа, цъиутӕ зӕгъын ома, цӕргӕс, хъӕрццыгъа, афтӕ-иу сӕ иууылдӕр ӕрхъуыды кодтой дзӕмбы, къуындзих, ӕмӕ цы нӕ, цы нӕ хъуыды кодтой ӕмӕ цы нӕ ӕвӕрдтой, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ йӕм миййаг мӕлӕт куы фӕзына, уӕд, дам, мӕлӕт куы акӕны, уӕд уыцы бӕстӕм куы фӕцӕуы, уӕд хъуамӕ зона, кӕй кӕны, уый ном. Ӕмӕ цӕмӕй сайды ӕрцӕуа мӕлӕт, уый тыххӕй, дам, ын дыккаг ном. Ӕмӕ Ирыстоны ахӕм адӕмтӕ уыди, кӕмӕн уыди ӕрмӕст дыууӕ номы нӕ, фӕлӕ ӕртӕ, цыппар номы. Солтантӕм иу лӕгыл куы райгуырд, уӕд сывӕрдтой Алыксандр. Стӕй уӕд арӕх рынчынтӕ кодта. Цӕй фсонӕн рынчынтӕ кодта, Хуыцау йӕ зонӕг, ӕмӕ фӕлӕ та-иу сдзӕбӕх и. Ӕмӕ йыл бавдӕлдысты ӕмӕ сывӕрдтой Цӕнгӕт ном. Ме цӕнгӕт хуыдтой. Йӕ Алыксандр ном цыдӕр фӕци, ӕмӕ йӕ цӕнгӕт хуыдтой. Рӕстӕг рацыдис, ӕмӕ йӕ мад ӕмӕ фыд цӕнгӕт сӕ нӕ фӕндыдис, ӕмӕ йӕм дзырдтой лӕппу. Бинонтӕ йӕм иууылдӕр дзырдтой лӕппу. Хӕстӕджытӕ дӕр лӕппу, фӕлӕ сыхӕгтӕ чи сты, стӕй бирӕ зонгӕтӕ, уыдонӕй иууылдӕр хуыдтой цӕнгӕт. Дзерассӕ, тынг цымыдисаг темӕйыл дзурӕм, фӕлӕ нӕ рӕстӕг къаддӕр кӕны, ӕмӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын, уӕддӕр ном, ӕвӕццӕгӕн, канд фӕкӕсынмӕ нӕу, фӕлӕ хъысмӕт хӕссӕн у. Иу рӕстӕг Юрий Гагарин куы стахтис, уӕд ӕвӕрдтой Юратӕ сӕ цотыл, ома советон рӕстӕг. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд ном у, ӕмӕ уый дӕр бирӕ дзуры Владимир, Владимиром. Ӕмӕ мӕ ацы номимӕ фӕнды фӕуын нӕ ныхас, уый тыххӕй мӕ нӕ рӕстӕг дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Стыр бузныг дын ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Ирыстоны фӕсивӕд хъуыстгонд куыд уой ӕмӕ кӕд дунейы сӕ къухы нӕ уа, уӕддӕр дзырддзӕугӕ мӕ размӕ куыд уой, ахӕм амонд. Дзыхы фарн насджын, намысджын уӕнт, кадджын уӕнт. Хорз нӕмтты аккаг куыд уой, стыр лӕгтӕ сӕ куыд рауайа се ппӕтӕй дӕр, Ирыстоны сӕр куыд уой иууылдӕр, ахӕм арфӕ цӕуӕд Ирыстоны кадӕн. Хорздзинӕдтӕ сыл цӕуӕд. Ног азы райдайӕн у мӕ сын ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд се ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг. Стыр бузныг, стыр кӕй рахай кодтай. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдзыстӕм та рекламӕйы фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы кӕфтыты ансамбль «Орион» ӕппӕтадӕмон фестиваль «Лидеры России» райста гран-при ӕмӕ дыууӕ фыццаг бынаты. Мадзал сарӕзтой Мӕскуыйы дыууадӕсӕмӕй ӕхсӕрдӕсӕм январмӕ. Конкурсы бацархайдтой 45 аивадон къорды Уӕрӕсейы алы рӕттӕй. Уыдӕ дзы ацы ансамблы разамонӕг Болататы Эричы ныхӕстӕм гӕсгӕ та къорд равдыста дыууӕ кафты – симд ӕмӕ чызджыты кафт. Сӕ арӕхдзинады фӕрцы Аидӕ сӕ къухты алцыдӕр бафтыд, уӕвгӕ сӕхимӕ сын бафӕрсӕм, уыдӕттӕй иугӕр нӕм сӕ разамонӕг дӕр ӕрбацыдис, уӕд. Студимӕ нӕм саккаг кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады кусӕг Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Арионы аивадон разамонӕг Болататы Эрик, стӕй ансамблы архайджытӕ Адырхаты Дзерассӕ ӕмӕ Текъиты Аминӕ. Уый изӕр хорз. Уый изӕр хорз. О, чызджытӕн сӕ нӕмттӕ дӕр дӕ бон нӕмтты кой кодтам ӕмӕ тынг рӕсугъд нӕмттӕ цы ис. Чи уын сӕвӕрдта радта ахӕм нӕмттӕ? Мӕнӕн мӕ мад. Дзера, дӕуӕн та? Мӕнӕн дӕу. Мӕнӕн мад. Дӕ мад? Дӕуӕн дӕр дӕ мад. Хорз. Диссаджы балц уын Мӕнӕн та мӕ сыхаг. Ӕмӕ разы дӕ дӕ номӕй? Уӕдӕ дӕ сыхагӕн дӕр стыр бузныг о мадӕлтӕн дӕр ма рахизӕм. О, диссаджы балц уын уыдис, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, цӕмӕй бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базоной. Уе зӕр хорз иу хатт ма. Мӕн цы зӕгъын фӕнды, мӕнӕ лӕг истӕуыл куы фӕфыдӕбон кӕнӕм, йӕ куы фӕнды, цӕмӕй хуыздӕр равдиса йӕ кӕстӕрты, мӕнӕ адӕм рацыдысты ӕмӕ тынг мӕ фӕндыди, цӕмӕй Мӕскуымӕ ацӕуӕм. Мӕскуы уый уӕддӕр ахӕм стыр горӕтмӕ нӕ фӕндыди. Машины афтӕ дзырдтой, ӕртыккаг бынат куы бацахсӕм, уӕддӕр-иу тынг цин кӕнут. Уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ къордтӕ дзы уыди. уырныдта дӕ бынат бацахсдзыстут ӕнӕмӕнг уый нӕ? Уый мӕ уырныдта. Сӕ куыстыл бӕрӕг уыди сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ мӕнӕ мӕ разы сты, мӕ сӕ ппӕлгӕ нӕ кӕндзынӕн, ӕрма цӕуыл кусӕм, уый нын ис. Фӕлӕ уырдӕм куы ныццыдыстӕм, уый ӕппӕт къордтӕ куы федтон, Абхазӕй ӕрмӕст 20 къорды уыдысты, мӕнӕ Кавказӕй 20 къорды. Ӕмӕ алчидӕр мӕнӕ ерыс кӕфтыты йеддӕмӕ дуне цыдӕртӕ кафыдысты. Мах ахъуыды кодтам, мӕ зӕгъы, махӕн нӕ цӕсгом симд у. Ӕмӕ нӕ симд куыд ӕмбӕлы, афтӕ акафӕм. Мӕ сывӕллӕттӕн афтӕ бамбарын кодтон. Симд уый сывӕллӕтты кафт нӕу. Нӕ? Афтӕ фӕдзурынц. Фӕлӕ кӕмдӕр разы нӕ дӕн. Сывӕллон йе ном гыццылӕй куы нӕ базона, мӕ сахуыр кӕ стырты кафт, ого, уый гыццыл кафт нӕу, фӕлӕ. Фӕлӕ уыдон афтӕ акафыдысты. Ӕмӕ жюри сыстадысты, сӕ телефонтӕ, сӕ ручкӕтӕ ӕрӕвӕрдтой, мӕ сыстадысты мӕ сын истой. Жюри, председатель жюри чи уый хсид кодта. Фырцинӕй. Мӕ мын стӕй дзырдта, дам ахӕм диссаг никуы федтон. Мӕ. Ӕз та ӕмбӕрстон, мӕнӕн фыццаг бынат куы радтой иу кафтӕн, дыккаг бынат, фыццаг бынат иннӕ кафтӕн, уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы циндзинад нӕ уыди. Ӕз ӕй федтон, се ппӕты дӕр федтон, мӕ мӕ фӕндыдис. Ӕз ӕй зыдтон, зӕгъын, нӕ гран-при хъуамӕ мах уа. Махӕй хуыздӕр дзы ничи уыди. Ме куы нӕ райстаиккам, ӕвӕццӕгӕн, залы мӕ зӕрдӕ атыдтаид. Сыгъдӕг зӕрдӕ. Чызджытӕ сымах фыццаг хатт Архайы ансамблимӕ. Фыццаг хатт уыдыстут Мӕскуыйы ӕви ма дзы уыдыстут? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Ме нкъарӕнтӕ ма ныр ӕргом кӕнут. Цы фӕцыд фылдӕр уӕ зӕрдӕмӕ? Зӕрӕ уал бафӕрсӕм, что Даминымӕ рахиздзыстӕм, нӕ? Зӕрӕ, цы фӕцыди Мӕскуыйы дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди ВДНХ-йы океанариум. Дзӕбӕх атезгъо кодтат? Ома кафтӕй фӕстӕмӕ нӕ цал боны фестут? Цыппар. Цыппар боны. Дӕс бахъуыды кодтай? Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ уый фӕцыди. Океанариум? Мӕ куымыты ма уыдыстут? Куыдӕм сӕ кодтай? Цытӕ федтой? Иу минут дӕр нӕ бадтысты. Куы нӕ зӕгъон, уӕд фыццаг бон куы ныцыдыстӕм сӕмӕрайсомӕй поезд сӕмӕрайсомӕй ныххӕццӕ Уыцы бон нын репетици скодтой ӕхсӕвы часыл. Ӕхсӕвы мӕ ма сӕ къам дӕр исто зӕгъын, мӕнӕ йын уже пол второй фӕцӕуӕм репетицимӕ. Уый фӕцис, ацыдысты, баулӕфыдысты мӕ сӕмӕрайсомӕй райдыдтой ерыстӕ уже. Ӕмӕ уымӕй дӕр тынг тыхстӕн. Уый фӕстӕ сын цыдӕриддӕр-иу рӕстӕг уыди мӕн афтӕ сахат, дыууӕ сахат баныхас кодтам уым автобустимӕ, алцӕимӕ дӕр мӕ Красный площадмӕ дӕр саластон, уым дӕр дзӕбӕх фӕхъазыдысты, гумтетты дуканиты фӕзыдысты. Нӕ дын апырх сты? Нӕ дын ныппырх сты? Ныппырх сты, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ сӕ цӕмӕй барухси. Куыд-иу сын загътон, мӕнӕ ам лӕууын, Ленины мавзолейы раз лӕууын, мӕ дыууӕ сахат фӕстӕ иуылдӕр ам куыд уат. Мӕ иууылдӕр амбырд сты, иууылдӕр, иуӕй дӕр дзы мӕнӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ нӕ зӕгъы мӕ нӕ хъуыста, нӕ мӕм байхъуыста. Эрик фӕндагыл рабӕрӕг вӕйны, Аида сывӕллонӕн йӕ миниуджытӕ рабӕрӕг вӕййынц. Иннӕ бӕстӕ, иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ, цӕмӕй хицӕн кодтой нӕ сывӕллӕттӕ? Сӕ Сӕ уӕздандзинадӕй, сӕ митӕй, сӕ сыгъдӕгдзинадӕй, Мӕнӕн мӕ сывӕллӕтты уже къабатӕ куы скӕнынц ӕмӕ цухъхъатӕ куы скӕнынц, уӕд фӕдис кӕндзынӕ, афтӕ кулисӕты фӕстӕ лӕудзысты ӕмӕ улӕфгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Бадгӕ, бадгӕ нӕ, фӕлӕ улӕфгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, сӕхи афтӕ дарынц. Исчи сӕ рӕзты ралыгъди, исчи афтӕ хъӕрӕй дзуры кӕнӕд. Мӕнмӕ ахӕм йедтӕ нӕ вӕййы, мӕ сын ахӕм уайдзӕф бакӕнон, хъӕрӕй ма дзур кӕнӕд. Нӕ ирондзинад, уымӕй дӕр сӕ мӕ зӕрдӕ тынг барухс и, уӕдӕ поезды мидӕг дӕр афтӕ. Ис мӕм ахӕм гыццыл сывӕллӕттӕ ӕртыккаг кълас немӕ уыдысты уыдон дӕр. Йӕхӕдӕг-иу нӕ бахордта, цалынмӕ-иу мӕм ӕрбахаста уӕдмӕ. Герой дӕр ӕгъдау у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн семӕ хъомылады куыст, хъомыладон куыст дӕр кӕныс, нӕ кӕд нӕ рӕдийын уыд? Ӕмбарӕм ӕй бинонты аразгӕ. Махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъуамӕ уыцы куыст дӕр кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Ам дӕр кафыдыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Уый та куы нӕ ӕрбаластой Красный площадьмӕ, уӕд иуылдӕр ӕй федтой нӕ симд. Мадам, кӕд гӕнӕн ис, уӕд мадам симд ама кафут. Ма уыдис минус 25, фондз Во, мӕнӕ уӕлӕмӕ сӕм бакӕс. Улӕфгӕ дӕр нӕ кодтой, ахӕм уазал уыди, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕй-кӕронмӕ симд акафыдыстӕм. Цырыхъхъытӕ. Бырынцъаг. Уазал уын нӕ уыдис чызджыты? Ви не мбӕрстат уазалдзинад? Уӕхӕдӕг та кӕцы республикӕйы кафт уӕ зӕрдӕмӕ фӕци уӕхицӕн? Нӕхи республикӕ. Иннӕтӕм гӕсгӕ дӕр нӕ кодтат? Чи, чи ма уыдис афтӕ зӕгъӕм уӕ конкурент? Абхазӕгтӕ. Абхазӕгтӕ тынг бирӕ ӕрцыдысты, тынг бирӕ. Ӕмӕ сӕ кӕфттӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ уыди, фӕлӕ гыццыл сыгъдӕг кӕнын ма сӕ хъуыди. Сыгъдӕг кӕнын цӕттӕ нӕ уыдысты ахӕм стыр конкурсмӕ. Фыццаг бынӕттӕ райстой, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз куыд мӕнӕ сахуыргӕнӕг, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг сыгъдӕг кӕнын сӕ хъуыдис. Чызджытӕ, уӕ ахуырадыл фӕбӕрӕг вӕййы мын афтӕ искуыдӕм уӕ куы аласынц, уӕд ӕви уӕддӕр хорз ахуыр кӕнут? Уӕддӕр хорз ахуыр кӕнут. Нӕхи кафт уӕддӕр хорз ахуыр кӕнут. Мӕ ӕз афтӕ фӕзӕгъын, мӕнмӕ ӕвзӕр чи ахуыр кӕны, уый не рбауадздзӕн ӕз къордмӕ. Арӕх фехъусӕн ис худӕгӕй ансамбльтӕ афтӕ фӕдзурынц. Тынг арӕх фӕдзурынц. Турчы дӕр уыдыстӕм, мӕнӕ Сочийы дӕр уыдыстӕм. Мӕнӕ хендӕр нӕ Волгоградмӕ хонынц, мӕ ахуырӕй уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй, уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй, стӕй кӕмдӕр хцайы фадат дӕр ахӕм сӕхӕдӕг фидынц, алцыдӕр сӕхӕдӕг фидынц. Волгоградмӕ уӕ кӕдӕм хонынц мӕнӕ? Майы, майы мӕйы сӕм. Хъарм уыдзӕн, ис хорз уыдзӕн. Мӕнӕ уырдӕм хонынц тынг зӕрдиагӕй. Мӕн афтӕ у, исты ерысты куы фенынц, уӕд мӕнӕ дам заманайы дзӕбӕх къорд куы сӕ фӕхониккам мах дӕр. Мӕ мӕн адон бафӕрсут, мӕ телефоны зынги поезды уыйбӕрц хонджытӕ нӕм уыди, рацӕут, махмӕ дӕр рацӕут. Мӕ цӕудзыстӕм искӕдӕм, исты ӕвзардзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн скъолайы дӕр аккаг аргъ кӕнынц уӕ директор. Скъолайы мӕ сӕрӕй йын ныллӕг кувын Ходты Фатимӕ, нӕ директор. Ӕз уын афтӕ зӕгъдзынӕн, бирӕ директортӕ федтам, бирӕ хицауад федтам, фӕлӕ мӕнӕ куы рамбылдтам, мӕнӕ гран-при райстам, нӕ цинӕн кӕрон нал уый та мын афтӕ, Эрик, гран-при хорз у, Молодцы, гран-при хорз у, фӕлӕ сывӕллӕттӕм фӕкӕс, мачи дзы фӕрынчын уӕд, тынг уазал дзы у. Ӕмӕ цал хатты мӕм ӕрбафыста телефонӕй, уал хатт афтӕ дзырдта. Мачи дын дзы фӕрынчын уӕд, мачи дын дзы. Тынг зӕрдийӕ нӕм кӕсы, уӕдӕ дзаумӕттӕ, дарӕсӕй, алцыдӕр. Ма кӕцӕй сӕ ссарын байдауа. Эрик, ма сын культурный мадзӕлттӕ никуыдӕм цы бакодтат? Зӕгъӕм, Большой театр, нӕ, Стыр театр, уым ирон адӕм бирӕ кусы, ӕмӕ сӕ нӕ бабӕрӕг кодтат? Нӕ сӕ бабӕрӕг кодтам, уый тыххӕй мӕнӕ рӕстӕг нӕ уыди. Рӕстӕг нын нӕ уыди. Мӕнӕ фарон виндӕр аз Джанайты Оля мӕнӕ филармони, уыдонимӕ дӕр кусӕм. Мӕнӕ Хӕдӕгай бахатыр кӕ, ӕрӕджы цы концерт уыдис Ногбоны нӕ архайдтой, цыма дӕ федтон ӕмӕ уый тыххӕй дӕр уыдтӕн. Ӕртӕ боны размӕ. Нӕ дӕ цычен куы фӕрӕдион мӕ дӕ нӕ уыдтӕн фӕрсын. Ӕртӕ боны размӕ ма ӕрцыдыстӕм, мӕ мӕм ӕхсӕвы дзуры, Эрик, ӕмбарын абон ӕрцыдыстут, зонын ӕй, фӕлӕ нӕм райсом концерт и. Филармонийы зӕгъынц, мӕнӕ дӕ сывӕллӕттӕ хъӕуынц, уым уыцы кафт, ерысы кафт, хонгӕ кафт. Мӕзӕн хорз, сӕ дзаума, сӕ дарӕс сӕхимӕ сты, мӕзӕн ницы къуылымпыдзинад. Фӕндырӕй дӕр ма куы ацагътой, нӕ? Иу лӕппу ахӕм цымыдисаг цагъд кодта фӕндырӕй. Лада, цӕмӕй йӕм барӕй хӕдзаронты инсценировкӕ, нӕ? Уыдон дӕр иуылдӕр уыдысты нӕ сывӕллӕттӕ. Чызгдӕр ма зӕгъут, зӕгъӕм, уӕ ахуыргӕнӕг уӕ цуры нӕй. Цӕмӕ гӕсгӕ йӕ уарзут, Вена уарзут? Уарзын. Мӕ цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ? Нӕ, йӕ Америк дӕ хъустӕ сыхгӕн. Нӕ сӕ хъусын Цавӕр у ахуыргӕнӕг? Кӕд уын ӕнцондӕр урсагау уыцы ныхӕстӕ зӕгъын, уӕд сӕ зӕгъут. Йӕ миниуджытӕ, ома цавӕр ахуыргӕнӕг у? Хӕларзӕрдӕ у. Скафджытӕм куы цыдтӕн, рахъастон ӕй кӕнон. Скафджытӕм куы цыдтӕн гыццылӕй, уӕд махӕн ахӕм ахуыргӕнӕг уыдис, мӕн лӕдзӕгӕй нӕ къӕхтӕ надта. Сымахӕн дӕр фӕнды? Махӕн афтӕ нӕ. Дзыхӕй? Эрик дӕр Хӕдӕгай ахӕм фарст мӕм фӕзынди, ӕмӕ куыд вӕййы дӕ куыст у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фылдӕр ды ныхас кӕныс семӕ ӕмӕ афтӕмӕй нӕ, фӕлӕ иуӕй-иутӕ та куыд сты, мӕныл ады куыд загъта, лӕдзӕгӕй ма афтӕ дарддӕр у. Кӕцыдӕртӕн нӕмгӕ нӕ, фӕлӕ цӕвгӕ дӕр зӕгъгӕ. Нӕ, цӕвгӕ дӕр сӕ никуы никӕй ныккодтон хъӕрӕй сдзурын, фӕлӕ цӕвгӕ нӕ сӕхи хуызӕн вӕййын, фӕтӕргай вӕййын ӕз дӕр. Нал ӕм фӕдзурын, нал ӕм фӕкӕсын. Цыфӕнды дӕр кӕн. Ома се мвӕзадыл вӕййыс. Сывӕллонимӕ хъуамӕ сывӕллон ӕндӕр хъӕр мӕн мӕнӕй ахӕм фӕн ныццӕвынӕй зӕн фӕтӕргай вӕййын мын зӕгъын цыфӕнды дӕр кӕ ӕз дӕ кафты дӕр нал ӕвӕрын уым дӕр дӕ нал ӕвӕрын кафт просто мӕнӕ ам каф цыдӕриддӕр дарддӕр мемӕ никӕдӕм ацӕудзынӕ мӕм иу дыууӕ ӕртӕ боны куы нӕ сдзурон уӕд уӕд йӕхӕдӕг ӕрбауайы стыр хатыр бакӕ афтӕ нал бакӕндзынӕн ахӕмтӕ мӕм бирӕ маст нал ахӕссы бирӕ нӕ нӕ маст бирӕ нӕ хӕссы мӕнӕн дӕр уыдонӕн дӕр Диссаг. Эр бӕргӕ хорз уыдаид абон нӕм разгӕмтты куы рбацыдаиккат, фӕлӕ нӕ программӕйы фӕлгӕты ахӕм гӕнӕнтӕ ӕртӕккӕ нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ экраныл уӕддӕр федтам. Стыр бузныг уын, тынг аив кафут, тынг курдиатджын стут. Уӕ курдиат та уын халы райхӕлдта, растдӕр зӕгъгӕйӕ. Ахӕм дзӕбӕх адӕймаг Болататы Эрик ӕмӕ Эрик дӕуӕн дӕр стыр бузныг. Дӕ алы фӕлтӕр дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ куыд уой ӕмӕ курдиатджынӕй-курдиатджындӕр ӕмӕ канд Мӕскуы нӕ, фӕлӕ дунейы горӕттӕ куыд басгарат ӕмӕ дзы куыд бадис кӕнат ирон кафтӕй ахӕм амонд уӕд. Мӕ иннӕ хатт махмӕ куыд ӕрбацӕуат нӕ студимӕ? Мӕ та мах хъӕцфарста кӕндзыстӕм. Мӕнӕн ӕндӕр гӕнӕн ӕрбацӕудзыстӕм та. Стыр бузныг. Бузныг уын, стыр бузныг. Махӕн дӕр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ мах та фӕстӕдӕр лады. Фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ӕцӕгӕй мӕнӕ-иу акъӕппгонд тыххӕй мӕнӕм уыдзӕнис тынг цымыдисаг уазджытӕ уыдзысты. 2024 аз нысангонд ӕрцыд бинонты афӕдзыл. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ мадзӕлттӕ. Фыццаджыдӕр пайда уыдзысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ йӕ куыст райдыдта форум «Родные любимые», зӕгъгӕ. Сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыдис бинонты афӕдзы фӕлгӕты Мӕскуыйы нудӕсӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм январмӕ цыдысты конкурсы сӕйраг туртӕ. Абон та сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Нӕ республикӕ дӕр фӕстейы нӕ баззад. Габеты бинонтӕ сты хуыздӕрты хсӕн. Ис сын аст фырты ӕмӕ иу чызг. Бирӕ уарзынц спорт, уый фӕдыл архайынц спортивон номинацийы. Уӕлахиздзаутӕ куыд суой, уый сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы махӕн. Ӕмӕ мах дӕр абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам бирӕсывӕллонджын бинонты. Уыдон та махӕн сты уӕлахиздзаутӕ, уымӕн ӕмӕ уал сывӕллоны хӕссын царды фӕндагмӕ сӕ ракӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Айды уагӕры цал сты? Куыд зонын, афтӕмӕй цыппар лады, цыппар. Цымӕ сӕхимӕ гӕсгӕ та бирӕ сты ӕви нӕ? Бафӕрсӕм ма сӕ, ацы изӕр нӕм ӕрбацыдысты Баситы бинонтӕ, фыд Марат, мад Зӕринӕ ӕмӕ цотӕй та Астемыр ӕмӕ Ника. Ой, изӕр хорз. Алцыдӕр раст загътам? Ӕмӕ уӕ куыд кӕсы, бирӕ стут? Ӕви ма уыл бафтдзӕн? Ма уый мӕ бон нӕу ма зӕгъын. Ӕнӕ уый куыдтӕм кӕсы бирӕ, ома бирӕ бинонтӕ стут ӕви ма дӕ фӕндид зӕгъӕм фидӕны ноджы фылдӕр ма куыд уат ӕмӕ Сывӕллӕттӕ бирӕ нӕ вӕййынц. О, федтай, Лада? Алкӕмӕн дӕр дзы сӕхи хъысмӕт, алкӕмӕн дӕр. Уӕвгӕ та гъер куыд ис иу зӕрдӕ уӕлдихы акӕнын? Ис. Мадӕн ис. Ис? Ма афтӕ нӕ вӕййы дӕр. Кӕйдӕр фылдӕр хъулон уарзтӕй уарзы? Нӕ, ӕнӕ ахӕм. Ӕз афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, иу рынчын куы ауад, уый вӕййы уарзондӕр. Цалынмӕ-иу нырма йӕхицӕн хӕринаг йӕ дзыхмӕ сдӕттын нӕ уа, уӕдмӕ уый дӕр вӕййы уарзондӕр. Ну, фылдӕр узӕлыныл фӕхъӕуы, ӕнӕуи та сты рӕстӕмбис уарзт, нӕ? Ӕмхуызон уарзт кӕнӕм. Хӕдзары бинонты хицауӕн дӕр ныхас раттӕм, нӕ уыд? Раргом ма нын кӕд та куыд у уал сывӕллонимӕ, куыд уын уайы, зӕгъӕм, Ома хӕссын дӕр сӕ хъӕуы, зӕгъынмӕ хъавыс, Хӕссын дӕр сӕ хъӕуы, уӕдӕ гӕнӕн нӕй. Сывӕллӕтты рӕзын хъӕуы. Мӕ кӕрӕдзимӕ куы абыцӕу кӕнынц, уӕд та сын цавӕр ныхӕстӕ нӕ вӕййы. Нӕмттӕ та мын ӕрдӕбон махӕн нӕ передачӕйы уыдис ахӕм темӕ, зӕгъгӕ, цы номӕй дӕм бадзурон, ома ном фӕкӕсы ӕви хъысмӕт хӕссы. Куыд равзӕрстат сымах та аст сывӕллонӕн нӕмттӕ, чи сты сӕ номӕвӕрджытӕ уӕхӕдӕг ӕви Ас не сты уӕдӕ цыппар Цыппар уыдзысты дыгӕйттӕ сӕ нымадтон ӕвӕццӕгӕн. Аст уыдон габетӕ сты. Нӕхӕдӕг ӕвзӕрстам. Нӕхӕдӕг у. Номӕвӕрджытӕ нӕ уыдис, нӕ афтӕ? Нӕхӕдӕг уыдыстӕм. Мӕ куыд равзӕрстат? Мӕнӕ чызгӕн мын равзӕрста. Хистӕрӕн мын равзӕрста йӕ хо. Ӕндӕр мӕнӕн мӕ цӕгаты уыдысты дӕр лӕппутӕ, мӕ чызджы ном ӕз нӕ зыдтон ӕппындӕр. Мӕзӕн дӕуӕн дӕттӕн уыцы бар, мӕ йын лӕвӕр ном йӕ хойӕн. Лӕппуйыл та дӕхӕдӕг сӕвӕрдтай? Астемыр, нӕ? Тынг рӕсугъд ном, мӕнӕн дӕр мӕ хойы лӕппу Астемыр у мӕ. Мӕ куыддӕм ӕрцыд уыцы хъуыды, уыцы ном сӕвӕрын? Кӕддӕр уыдтӕн дӕсӕм къласы Амыраны концерты. Мӕм уыди Чеджемов Астемир. Федтон ӕй къамисӕг у. Хо. Мӕ бахъуыды кодтон уыцы ном. Мадам, мӕ лӕппуйы лӕвӕрдзынӕн. Астемыр. Хо. Ева дӕр ма. Уӕвгӕ та цал азы цӕрут иумӕ? Мӕнӕ мартимӕ 12 аз. 12. 12 азы. Кӕрӕдзи Бинонтимӕ уый размӕ авд азы. Ага. Зӕгъӕн ис, ма ссӕдз азы стут иу цардфӕндагыл цӕут. Ӕмӕ фсин, хицау, бинонтимӕ цӕрут ӕви куыд? Бинонтимӕ. Бинонтимӕ. Стыр бинонтӕ стӕм, хистӕртӕ нӕ ни, кадджын, ӕгъдауджын хистӕртӕ. Чындзӕн бирӕ бинонты хсӕн, стӕй бирӕ сывӕллӕттимӕ ӕнцон у ӕви зын? Адджын куы сӕрӕй бинонтӕ, уӕд алчидӕр Ма кӕмӕй аразгӕ у уыцы ӕнцон цард? Уый иу адӕймагӕй аразгӕ нӕу. Уый иумӕ хъӕуы аразын. Хистӕртӕ дӕм куыд уой, ды дӕр сӕм хъуамӕ афтӕ адджынӕй, ӕгъдауӕй, дӕхи дарай. Иумӕ архайӕм афтӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ та уыдон цы зӕгъдзысты? Радзурут ма нын исты сымах дӕр. Сымах уӕ кӕстӕртӕм фӕкӕсут, уӕ мадӕн ӕххуыс кӕнут, стӕй цӕмӕй? Сӕм фӕкӕсын, мамӕйӕн ӕххуыс фӕкӕнын. Астемыр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фыдӕн ӕххуыс кӕны фылдӕр, нӕ? Цы уарзут хӕдзары куыстытӕй кӕнын? Цы уарзыс, Астик? Хи хӕдзары цӕрут? Ма уым фос дӕр ис? Зӕринӕ, куыд адих кӕныс бинонты хсӕн куыстытӕ? Куыд уӕддӕр сывӕллӕтты гыццылӕй ӕрмӕ фӕхъӕуы ахуыр кӕнын, фӕллой кӕныныл? Сывӕллӕттӕн тӕригъӕд кӕнын нӕ хъӕуы куысты мидӕг. Гыццылӕй ӕрмӕ сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын, цӕмӕй уарзой кусын, стӕй сын уый царды мидӕг пайда уыдзӕн. Чызг, чызгмӕ рахиз къуху. Нӕумӕй, ага. Ӕфснайынмӕ. Чызг, лӕппу, дарддӕр та? Лӕппу мӕ гыццыл чызгмӕ. Цас, уыдон та цас? Ӕртӕ азмӕ, азмӕрдӕг. Цалынмӕ ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ нӕ режиссертӕ дӕр къамты куы равдисиккой, хорз уаид Мӕ гӕсгӕ уӕ кӕстӕры куы ракодтой. О, ай нӕ гыццыл цыппӕрӕм. Ай нӕ фыдӕн уыди гуырӕнбон, юбилей. Ма уӕ бӕрӕгбӕттӕ та куыд сбӕрӕг кӕнут? Иумӕ, бинонты. Нӕ гыццыл. Уӕхӕдӕг нырма ӕргӕттӕ стут ирон, нӕ? Скъолайы нырма стут зонгӕ ӕвӕццӕгӕн. Дӕсӕм кълас, нӕ? Иу скъолайы ахуыр кодтат? Иу азмӕ хистӕр уыди скъолайы мидӕг. Бирӕ сывӕллонджын бинонты ном хӕссут, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕрдӕбон мӕнӕ адӕмы, куыд загътам, афтӕмӕй Мӕскуыйы ныртӕккӕ цӕуы фестиваль, нӕ уым мӕнӕ аст сывӕллоны сын ис бинонтӕн, ӕмӕ аст нӕ, фӕлӕ фараст. О, фараст сывӕллоны ӕмӕ фестивалы архайын. Сымах никуы бафӕндыди, зӕгъӕм, цавӕрдӕр конкурсы, ерысы бацархайын, цыппар сывӕллоны ис, ӕви уын фадат нӕма фӕци? Мӕнӕн вӕййы мӕ хъуыдыйы, фӕлӕ мӕнӕ ма кӕстӕртӕ дӕр байрӕзой. Цы ног кӕстӕртӕ фӕзындзӕн, хуымӕтӕджы дӕр фӕрӕдыдтӕн аст сывӕллоны, зӕгъгӕ. Нырма уӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон стут. Спортмӕ дӕр ӕмхиц стут, нӕ куыд кӕсӕм, афтӕмӕй. Радзурут ма, ну, чи уый ды дӕ? Хъӕбысӕй хӕцын. Хъӕбысӕй хӕцыс? Ма кӕдӕм фӕцӕуыс ӕмӕ кӕс секцимӕ цӕуыс? Горӕты ӕви кӕс хъӕуӕй стут? Октябрьскимӕ фӕцӕуыс, нӕ? Ма дын исты бантыстис? Майдантӕ нӕма рамбылдтай? Рамбылдтон. Ӕмӕ ма цы радзур, цӕмӕ цы сусӕг кӕныс, ӕмӕ лӕмбынӕгдӕр байхъусӕм. Ӕртыккаг бынат. Ӕртыккаг бынат? Фыццаг уыди хъӕбысӕй хӕст. Фӕлӕ ма ӕмӕ хӕрд дӕр фӕдӕ искуы? Фӕхӕрдтӕ искуы? Уый раст у, уый тыххӕй мӕ куы нӕ фӕхӕрд уай, уӕд куы рамбулай, дын афтӕ диссаг нӕ уыдзӕн. Сразу ӕмбулын куы райдайа, уӕд неинтересно, куыд фӕзӕгъынц нӕ уырыссагау. Никӕды та. Ӕз цӕуын ирон кафджытӕн. Ӕрӕфты дӕр зыдтон кафджытӕм цӕуы. Ӕмӕ нӕхи академи Алания футболмӕ. Футболӕй дӕр хъазыс? Уӕдӕ цӕмӕ гӕсгӕ бафӕндыд де фсымӕрмӕ ӕви куыд, ӕви куыд равзӕрстай уыцы фӕндаг? Лӕппутимӕ алыхатт дӕр футболӕй хъазтӕн. Мӕ куыддӕр бафӕндыди мӕ мӕ мадӕн зӕрдтон акӕм, акӕм мӕ мӕ в итоге иу хатт акодта. Дӕ мад та, ӕвӕццӕгӕн, дӕ фыдӕй цалынмӕ Иу афӕдзы нӕ ӕзӕрдтон, нӕ никӕ, уый чызджы спорт нӕу. Цӕй боксмӕ кӕй нӕ баздулц, цин кӕнут. Мӕ уыдӕм стуса рабохтӕй. Лӕппу дӕр ӕвӕццӕгӕн ан. Хъӕбысӕй хӕцын афтидтӕ. Дӕхӕдӕг та цавӕр спорт уарзыс? Ӕз дӕр хъӕбысӕй хӕцыдтӕн. Хъӕбысӕй. Зӕринӕ та? Ӕз Кафыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Кафыдтӕн, пианиномӕ дӕр цыдтӕн, каратемӕ дӕр цыдтӕн. Иу дзӕст мын нӕй афтӕ. Уӕхӕдӕг та куыд уынут уӕ сывӕллӕтты фидӕн? Ӕмбарӕм ӕй, сӕхи куыд фӕнды, афтӕ фылдӕр рауайы уӕддӕр, цавӕр фӕндаг сӕ равзарын фӕнды, фӕлӕ сымах та куыд фӕндид? Раст фӕндаг равзарой царды мидӕг. Ӕмӕ дӕсныйадӕй та? Професси кӕй хонынц ӕмӕ иумӕ? Ир нӕма мӕ бон нӕу зӕгъын, фӕлӕ лӕппу нӕлгоймагмӕ схауы ахӕм куыст. Куыд ӕм кӕсын, афтӕ. Лӕппу мӕнӕ сӕ ирон лӕг куыд вӕййы, йӕ хӕдон дӕр, йӕ бадт дӕр, йӕхи куыд дары, уый дӕр. Зӕринӕ Марат, зӕгъут ма, бирӕ бинонтӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у, нӕ? Фӕлӕ ис зындзинӕдтӕ дӕр, социалон фарстатӕ. Сымах ныртӕккӕ, чи зоны, ӕмӕ цавӕрдӕр программӕтӕ, цавӕрдӕр программӕты растдӕр зӕгъгӕ, архайут ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цӕмӕй уӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Ис ахӕм? Ну, иу программӕйы уал равзӕрстам, уый семейная ипотека. Уый ӕппӕт сывӕллонӕн хъӕуы мах хистӕртӕ бынӕттӕ сын скӕнӕм, хи хӕдзӕрттӕ сын уый. Ууыл уал архайӕм, цӕмӕй сын ӕй сцӕттӕ кӕнӕм. Райстам квартирӕ. Дарддӕр ма и бинонтӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц, социальная поддержка хуыйны. Ууыл дӕр. Хъуыды нӕм и. Кӕд нын рауайа, зӕгъын хъӕуы, нӕ? Кӕд нын рауайа, гъо, государство ӕххуыс кӕны. Уыдон нӕм дӕр рауайдзӕни, мӕм афтӕ кӕсы. Охи куы фӕнда, уӕд. Ер, кӕд хъӕуы цӕрут, кӕд уын хи хӕдзар ис, уӕд уӕ нӕ фӕнды, зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ кӕнын? Соци тема актуалон у. Уӕдӕ, уӕдӕ хӕдзарадон равдыст. Ма йӕ зонын, ныртӕккӕ гранттӕ дӕр исынц, фос дӕр ӕлхӕнынц, цӕхӕрадон куыст фосы куыст кӕнынц ӕмӕ уыдонмӕ уе ргом нӕ аздӕхтат? Хъуыды кӕнӕм. Уый дӕр уыди, ахӕм хъуыды уыди, фӕлӕ сӕм чи кӕса, нӕй. А, ома сымах кусгӕ кӕнут ӕмӕ кӕстӕртӕ? Ӕрдӕбон мах нӕ федтам. Куы бахъомыл уой, уӕд. Уӕд уыдон райсдзысты. Гыццыл ма сӕм бакӕсӕм. Стӕй. Лада, гермӕ афтӕ фӕндит мӕ нӕ равдыст зӕгъӕм исты рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ кӕнӕ кӕд мыййаг исты зонынц фӕсивӕд. Кӕм дӕхицӕн кӕсинаг куы рцӕуа. Ныхасӕн ницы. Скъолайы ӕнӕмӕнг ахуыр кодтаиккой ӕмдзӕвгӕтӕ, исты хъуыды кӕнут? Ма исты ӕмдзӕвгӕтӕ Уымӕ тыххӕй та нӕ дзурын кӕндзыстӕм, уый тыххӕй мӕ камерӕйы цур сывӕллон сывӕллон у. Фӕлӕ зын цы нывӕ таман исты бацӕттӕ кодтой. Арсӕм, мӕ хӕдзар. Астемыр. Арсӕмӕг кӕстӕр. Арсӕмӕг кӕстӕр уӕд тынг нӕ фӕрӕдыдтӕн. Уӕд иннӕ чызг та. Хистӕр мын Ника у. Уый та Лика? Уый та Лика. Ну, рӕсугъд фидауынц. Ника, Лика, Астемыр, Арсӕмӕг. Цӕмӕ дӕ бафӕндыд афтӕ, цӕмӕй тынг ма сӕ хицӕн кӕнай, тынг ӕмхуызон уой? Мӕнӕ сӕм дзурын куы райдайай, уӕд ын иу сымхӕццӕ уыдзысты. Лӕппутӕ дын афтӕ сдер. Астемыр, Арсӕмӕг. Фӕлӕ ма ныр хӕдзары ӕртӕккӕ чи ис, баба? Чи уӕм кӕсы? Баба, бабу. Кӕсынц уӕм? Ӕмӕ сын саламтӕ бон зӕгъын нӕу? Дыууӕ бабуды ни хӕдзары ничи Ӕфсӕрмы кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Хӕдзармӕ куы рцӕуӕд сын радзурысты иууылдӕр сӕ эмоцитӕ, нӕ? Уыдонӕн равдыст дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и Ладӕ, нӕ? Бӕргӕ нӕ фӕндыдис, цӕмӕй Габеты бинонтимӕ дӕр ма рацӕуӕм скайпы фӕрцы бастдзинады, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ сын ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй, тыххӕй ӕмӕ сӕ программӕ тынг бирӕ цавӕрдӕр цаутӕй ӕххӕстгонд у. Фӕлӕ махӕн та нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, сымахӕн зӕгъӕм стыр бузныг, бинонты фарнӕй хайджын ут ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон кӕд фӕрӕдыдтӕн аст сывӕллон, уӕд уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм цалдӕр азы фӕстӕ нӕм аст сывӕллонимӕ кӕй ӕрбацӕудзыстут, уымӕ. Бузныг уын. Ууыл махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Не сфӕлдыстадон къордимӕ зӕрдиагӕй архайдтам уӕ изӕрон барӕсугъд кӕныныл. Фӕндыд нӕ, цӕмӕй уӕ ацы хъазтизӕр уӕ къонаты хъарм тынтӕй тава. Нӕ къухы бафтыд ӕви нӕ, уымӕн нын аргъгӕнджытӕ фӕуд. Нӕ фӕстӕ эфирмӕ рацӕудзысты информацион службӕйы кусджытӕ, мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, иннӕ дыццӕджы та ногӕй йӕ рӕстӕгыл ӕмбӕлдзыстӕм. Ӕнӕниз.